iti tunggal pitik ki puso, kada guru-uray ng istorya. Welcome iti detay programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Sos, kastam ka dilatan, Bek. Nga, anya, tatang. Imbis ko mangagsapol ka iti trabaho. Igsapsapol akmat, awan mat nga ron, mapiro ka. Pasig mat nga awan, bakante. Anya? Unmat, daman mapiro ka bakante. Nakadumat ti amuda. Kasapulan damat ti experience. Iso daytan, tibagbagakin ka. Nga man datang. Sermon man na nakunak. Pinagadal na ka ng nagbalog dinaramid mo. Bulakbol, anya nga ita. Saan ka makastrek iti nasaysayat labasay at trabaho? Saan nga ron asumbrag ide iti ulok ti adal, tatang. Haya po aya. Nadula minarason ako na. Iso aday ta. Aganos kay ti kastoy ataray tibiyag mo. Iso nga ron nga agaro makitibak nang tapno. Naging awal at tatibiyag ko nga uray saan nagtrabaho. Sino ba tababay tagtatakon king ka? Us, yulam mo, tatang. Nobya ko ni Gemma. Anya? Mga opisina. Iso ngayon to nag-asawa kami. Awan parikot nga uray isulaang ti agsapol. Apay naliday ka manan. Nakaturong iti nalawa at taaw ti imatang mo. Sorry. Oh. Da ka di nagbasula? Awan, at talaman lagip ko. Di ka di manan napasama ka dagiti naganakin ka? Well, nagsanti na pasama katakwada. Nagkidan talakit tingot na napukaw iti biyag ko. Nabati ang agmay-maysa. Tagmay-maysa ako nga anak. Nabayagan day di napasamak. Masapul nga awatom ko man ti amin. Lipato mo ti nasam napasama kadakwada. Agmubon kan. Nalakang ay baga ti kastangam na rigat kayam nga awaten. Ang may sa ako ni titay ti abiyag. Anya ko matipagdanagam. Adda akmat. Saan kan to abay-bayan? Sorry. Ngam narigat ti mang namnama lang unay. Nang runakat santamot nga kasawa. Oh, di agkasartan. Ladingitag. Ngam sana pa nakasaganay ti dayta. Gemma, ay ayatan ka. Mariknakmat kiti. Sana ka nakasigurado ka na ka. Ang mga nudong tengto ti aldaw nga ikalang naknutlaan. Ulitag. Dinto mapasamak dayta. Ikarik. Nalakati agkari. Ngam nagduma iti aramid no maminsan. Katsaan ko akayat kan ang mga no saan ko amalabanan tila tingit-ngit dan na mapukaw ka. Gemma. Si kalaangan tinamatbati agamang muno. Makunak amang ipatpatag kanya aktik. Kat sapay ko ma. Dading to ang baling nga umpaw dagiti karim kanyak. Anya man day takanta adeng-dengga kung Gemma balasan ko. Ko auntie, pangliwliwak man la iti bagbagik. Ti panagdengdeng ko iti kanta, manipod dito yung cellphone ko. Malaglagip mo ka di manan dagiti nagannakken ka. Uy, auntie. Adda mo ka pamuspusan tapno maiwagsak mo tila dingit amarikrik-nan. Anya day ta, auntie? Dandanin mo ang puti bakasyon ko manipod iti trabaho ijay Dubai. Kat among kadi nga danapinta sa damit nga inyawag kanyak ti busko. Anya day ta? Nag-resign gan ti duapay akadwami a Pinay kan Indian National. Kan jay kadwami jay opisina kat ijay balay da boss.
Kasta ka di, ante? Ay kat ko na sumapulak ka no iti kaduak nga agsubli. Ha? Kat si kanti kuyog ko, iso nga tignay kaitan. Kaduan ka amang ipag nakadag iti papeles mo. Adaman damagakin ka, Vic Barok. Anya day jay, tatang. Kasano ka pudnom kan Jima? Napudno ak, tatang. Nakasaganak amang ikasarkan ko ana. Nulakit din takayat nan. Amom, nagasat kalaunay king kuana. Agmay may sangana. Ket adamet basit tawid na kadagiti pimusayan anaganak king kuana. Mok, tatang. Iswasan mo kumaapagang angawan laang. Kasan apagang angawak? Kat nabayag kaming nga gayan ayat. Hindi pa ilaang si bibiyag dagiti naganak ko na. Wen, nga masapol ngagtrabaho ka mat. Ha? Saan kalatan amang namnamal at takin kuana? Wen, agtrab-trabaho ako met. Di panagbarbartek mo ka di ibagbaga matrabaho. Nay, saan mo't ata? Sos, ibagbaga akon king ka. Dakdakkel ng bagim ti babawim to. Numapukaw mo ni Jima iti bag mo. Gapo iti bisyam. Saan mo't tatang? Basta, sumapulak iti trabaho. O anya ti planom, kasano ti balay mo? Ante, Nabayag kaya mo tin nga agayan ayat kinibig. San ka di? Si bibiyag pa ila dagiti naganak ken ka idi. Wen, ante. Katamok ang magustuhan damot para ken ka. Kasta nga ron. Nung at agkasar kayo nga ura iti huwes wenno mayor laang. Anya? Wan, tapno iti kasta ada patalga damin ton adakan iti adayo. Agkasar kami? Agdan na kami ti sumagmamanungal daw kalpasan na pumanawak. Wan, Numasiko ganak. Kasanong pa'y ngagsiko ka di abroad, ante? hunan niya. Ay, sadyak kayat, ante. Saan nga umdas sa pagtalgadak ti relasyon mi? Iti day tangaramidag. Taori agkasaron na agasawa kami no agaramid iti kalukwan. Maparin lagta. Kat kasano nga rod? Kaya't ko ti umadayo anawaya. Kan panawak mat anawaya. Iti kasta, nalakalan ti panagsinami no bilang. Pasensya ka na. Awan latati, nabiro ka katrabaho. Pasingawan bakante. Kasta ka di? No daman makita ka bakante. Kaya't da, nagturpo si college. Yun with experience. Naitamin ti dakas na ita. Taawan na turpos mo, gapo iti panagbalong. Uray sana ka nakaturpos. Ikarigatak ti sumra kiti trabaho. Kababayin mo't ken ka, no si kanto ti adda trabaho na kat siya kat istambay. Uy, agsapol ka iti trabaho. Tapno duwata nga trabaho. Kat makaornong ta iti pagkasartan po. Namnamaam, Gemma. Saan ka sumardeng agbiro? Wan, takayat ko mat ti maikasar iti sango ti altar. Uray syakmat. Kat ulitak. Saan ka ngagdanag? Aramidak ti amin nakabalag. Tapno makastra ka kiti trabaho. Ipakitak ng ka. Akabalan ka abyagan. Kan ipayan iti nasayat abyag. Adimang namnama iti tawidan. Anyi, Mm. nagmalmalem ka nagsapol iti panggedam. Ngam arak tinasapulam kasta. Ano? Hey, apo ay isumad na bartek ka manay. Nya na bartag. Saan mo tatag? Nakainumak labasit. Basit deta, agbasing-basing ka na magna. Isan mo ta? Sige tatang. Malatiwak man iti ayan da Gemma. Mapan ka pa'y langi jay, dinto ta na bartek kan. Nangarod ko ma. Awan mo't mangi pare.
Agbain ka kumabot king kuana. Nagsingpot. Ita bartek ka man. Oo, na itabarte. Budno man. Maparakit din. Nagsermon kayo mananak na. Ika pa lang amin, nagpade o ano, nagpastor ide. Tapno, legit kayo nagsermon. Anya. Nabartag ka? Saan? Nakainumak lang. Pinagusto ko lang nagitibats ko. Ano sa rakak? Unak lang no nagsapol kay ti trabaho. Isumat. Nagkikita kami. Kat pinagusto kita. Nagchat kami, bayat panagpipinadamag mi. Kuma, makastart ka ni ti trabaho tapno makaurnutan. Makaurnong tayo ti pagkasarta ti kayat ko asawan. Tanong siyak lang. Diyak masigurado makaurnong. Saan ka nagdanag? Sumapulat. Aramidam ko mavik. Tadyak kahit mapukaw ti basit anatawid ko kadagiti naganak kanyak. Saan ko akayat? Basta busbusek latan day dyan. Sikat makama. Isop nga hasim. Agbiro ka matiti trabaho Saan la rita agbarbartek ti aramidam? Saan na nasaya ti kastav? Nukas jay matlaang ti boyfriend mo, umanugot ka ni iti singasing ko. Ipagnamon dagiti ka sa pulam a papeles, tapno makapaggidantan amapan. Wen saan ti? Ne, ang mga noyalang-alang matnibig ti agsapol iti trabaho na. Tanam na maan na titawid mo. Saan mat siguro? Kan saan ko may palubos nagbanag aon ka is kan tinatawid ko kadagiti dadakkel ko, auntie. Husto ka. O sige, auntie, mayata kon. Ipag nakon ti requirements ko. Katanya ti planom, ipakaamumon kinibik daytoy? Saan pa? Ibagak to siguro into nag-flight tan. Ita apanawan. Sana nanaskan ngagpili-pili kay ti trabaho. Nagdoon nakatsan kamot nga ro na nakalpas iti kursom. Nagkrikat mo ti kasto yan. Basol mo madlaan nga. Tang, Binagadal na kang manya tinararamin mo. Nagbalbalog. Oh. saan nga rod asumrag ti adal iti ulok idi? Iso asan kang agreklamo ita. Numarigatan ka asumrak iti trabaho. Kang runante amin. San kang agpili-pili? Nyamat ka ti kastoy. Yamot hindi kastoy. Sika ti lalaki kat masapul asika ti mangbiyag iti pamilyam. Atang, Saan mong ipabaklay ti amin itagbalin nga asawam day ta pagrebengan. Tamang ano day ta ti panggapwan na amang isinaking ka. No makita na asan mo akabalan ti pamilya, ha? Nakarubwat ka din. wen tatang. Ano usam ti trabaho mi jay? Kumakit nalaglagan at trabaho ti tad kanyak ti engineer a kontraktor yo tatang. Nalaganan ta chiker kan budigiro. Ang muray timekeeper laang. Anya? Ay sumardeng ka man. San ka ngagpili-pili kunakmat? Agyaman ka kitday. Dasan ngagkiwar iti simento ti trabaho. Anya? Ay sus, day takat nga tantisan ko akabalan, kunjak maanusan. Saan nga mo ni Vic? Nga ipagpagnakit ti papeles ko nga agabroad, auntie. Bayam dita. Ngam amkag. Gumuran to laki tino apay adyak impakada kan ko na. Ne, masapol pa lang aya. San kayo pa'y matngagasawa? Ay, wan matkit diya. Nga makayan ayat kamin. Nabayak kami niyang kaya na yan. Ay, amoks. Saan nga amin a planong kat ibagam ken ko na? Ha? Kan kasjay namot nga rod. Kasla di na ipasnak ti agsapol iti trabaho na. Auntie. Amangan no kasjay lang ti ibagbaga na tanam na maun na ti maurnong mo. Ay, saan mo tin Ay, ayat to ni Vic. Ngam na agbaling niya responsable sa anak among tin ang makisina kan kwa na. Dahit ti rason mo to ken ko na.
Tangay saan na nga ipasnak ti agbirok iti trabaho na. Agabrod ka tapno dakdakal ti sapol mo. Kat makaurnong ka iti gastusan nyo nga agkasar. Agawag ti talkan ni boss. Apay nga ta. Agabrod. Hello? Hello, Manang. Kumusta kayon? Daytoy nasaya at mat. Ni nakawag ka man. At nangamin bilin ni Boss Kanyak. Ni, anya day jay. Kaya't na masigurado nga at takadwang magsubli dito Manang. Ay, adda Narugyan min ngayon pag nadagit ti requirements na. Kasta ka di? Wan, urayin mi lang arong mo ti passport na. Agkat nasaya tangarod no kasta. Kat nuras pa'y nga ruden ti inalami. Nangin na lang angam, okay lang. Gusto, ngamin kasapulan launay ni Boss ti kadwa tayo iji opisina. Ni, kahit mo sawon, opisina ti pagtrabahuan ti ikuyog ko? Wen, kaya't na kumapay nga rod nga umayak dita. Tapno kadwan kang agsapol. Takayat na, dagitay amam ti alaan tapno saan na parikot. Ay, sure. Awan parikot, takaanak iti kasinsin. Wow, kasta ka di? Good. Kasinsin ko day di nanang na. Alangarudan Manang, isan jo adagos ti photocopy ti passport na. Wan. Alangarudan, bye. Bye. Ayos nga ruden no kasta. Ay, tinasayaat. Kasaritak ni Gemma. Anya ti kunam? Kumuyog ka kan ante medyo abroad? Wan, kinapudno na, narugya ko ng ipagnadagiti ka sa pula ka papeles. Kasta ka di. Sige, no, day ti plano. Kaya't ko makaurnong ta. Tapno, adda pagkasarta. Awan maaramidak. No, day tinamnama mapagsayatan ta. Agananad ka kuma, nang runa kat adayo akto niti denam. Talaga, katuloy si ka, gananad kamat kuma. Amangan nga niya ti aramidam na dako ni ti adayo. Apay ko mga aramidak day ta. Ay ayatan ka, Gemma. Si kakat si kantulaan ti inak ayatan. Ikarik day ta. Agyaman akno kasta, Vic. Kaya't mo asawan umadayo ni Gemma. Wan tatang. Tapno daras ka na makaurnong kami iti gastusin min tungag kasar. Kan para iti masakbayan mi. Dayta, ti bagbagakin ka. Tatang. No kumataad na talaga na trabaho na saanan anasken nga umadayo. Wan nga rod tatang. Tirigat na dayta. Amangan no makasarak to ijay iti adayo anasaysaya at ngamsi ka. Kat isukat na ka. Anya? Saan nga adayo ang mapasamak dayta? No saan ka nga agsalukag? Kwa? No kumata adda na talgad at trabaho. Panagkunak kat saan ang napanunot ni Gemma ti umadayupay. Addaan mo't itinapintas at trabaho ditoy. Ken kas na kunak. Addamot basit tawid na kadagiti nagawan adadakkel na. Kem, pampanunutin na siguro nga awan na saya at abanagan ti biyag na no agtali na ditoy. Taawan mo't nga rod na talgad at trabaho. Kapilitan, aday ta tinapanunot na. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumarulo ngayon kami patangatang. Kalintagan ni tatang. Ngaman niya nga rod di maaramidak. Ngamtimbaga ni tatang. Saan mo't nga ta marami ni Gemma, ti mangisukat kanyak? Saan amabalin, amapukaw ko ni Gemma? Hello, Manang Mila? Hello, Rudy. Nakawag ka man. Kumusta ti processing ni... anya tinaganay tayon tayo kaanakan nyo?
Ni Gemma. Wen, ni Gemma. Kumustan? Maalamin ton bigatan di passport na. Nasaya at nga ron no kastamanang. Picture nyo. Kat isend nyo kanya kiti email ko. When iti messenger ko latan. Sige. Tapno, maprocess mi matan dito ti kasapulan na. Ti working visa, kan ti plane ticket na. Wan, kasta ti aramidan mi. Kaya't nga ron ni boss, makaumay kayo ni ti kabita na panawen, manang. Kasta ka di? Wen, manang. Sige nga ron, manang. See you soon. Bye. Bye. Ay, napintas ti kaanakan ni Manang Mila. Uray video ko lang tinagkitaan mi. Makitak anapintas. Ay, saan ka pa'y gayam ana ibaga? Taga kabangibang lang a barangay. Aya? Wen, kailyan tayo. Nagkaadalan kami kananang na ija Memorial School ija ili. Agasam day ta, kasla na igagara, nagamaam mo kayo. Saan ana igagarat? Aday di panagkita mi ija ili iti nanang nakat na istorya na kanyak nga aday ija abroad. Ti anak na. Wen, kahit nasaw akayat kumat amapan agabroad ta, amapat tirigat ti biag ditoy. Ang tulong kanyak, nang ro na idiya dati nagikat akadwa da ija opisina. So, nagkadwa kami iti may sa nga opisina, kan iso tital kan ti boss. Kasta gayam. Wen, isungawan ti rumba nga pagdanagam. Agyam anak no kastaan ti. Kan may sa barupay ni Rudy, nasingpet at talaga. Kumusta ti application ni Gemma para abroad? Saan ko pa yan nadamag, tatang? Hanggang naipagnanan dagiti kasapulan na papeles. Amombik, adda pa nagduaduak iti relasyon nyo. Anya? Narigat ti agin na dayo nga agayan ayat wenno agasawa. Tatang, Kaadwan na nga ben ti marakrak a relasyon na kasta. Agayan ayat man wenno agasawa. Ano saan man ati mabati ti makaaramid iti madi tayo madayo. Iso apagangayan na agsinada. tatang, saan lang matadagitagin na dayo ti kasta? Wen, agam adda adagiti agin na dayo ti ag problema. No saan ati lalaki, ti babae, ti masulisog iti sabale. Kumusta ti application mo? Madaman ti process na. Adda ni Jai. Nagunagmat din dita sinahe mo. Adda ka ti parikot. Awan. No, adala ko matipan nakabalin namat. Saan ka na dumadayo? Kuma. Nga makita kat mabaya. Sa tanto makaornong. Awan mo't natalgad at trabaho. Ori siya. Nagda pa nakabalin na. Saan ako mga madayo? Ngam ga po, taada pang arapaap ko para ti masakbayan, kan para ti bangunan na pamilya, siyempre, nagarami da kiti pamuspusan. Gemma, Kayat ko, asakbay nga kasarta, natalgir ti kasasatay ti biyag. Kayat ko pa matarimaan ti balay a pinanawan na tinaganak kanyak. Parenovate ko kuma. pasensya kan. Awan may tulong ko kadag ito eh. Ngam sana ka sumarsab ng agsapsapol, itinasay-saya at trabaho. Malaksi diti construction. Anya pa lang minti sa pulo medjay. Ano samgit din Agurno ka. Saan aday talag barbar tekter aramidon. Saan ka ang masaktan iti kasta nga imbagana? Tapos numit. Namin nanong kasta nga agsweldo ka, dahil tala agin inom ti aramidin nyo. Naipasubo nga rod, tatang. Nya ka no? Numamin sa laeng. Wen, makunam ana ipasubo ka. Hangam no linawas latan tunggal sweldo kat agbabartag kayo, saanen ana ipasubo, no di kat makunan abiso dayta. Nyakat ni Ay, tatangan. bukas tamla agawan.
pumayso ti pagamam ka kapag banagan ti ayan-ayat yo ken Gemma. Dinto mapasamak day tatay. Oo. Ang runa kat agin inayat kami launay. Naistorya kanya tigayam ko ananang ni Rudy no anyamat ti kasasaad da idi ng runa kat nasapaan na ti asawa na. Iso nga, agmay-may saan ang isakad karagiti dua nga anak da. Kasta ka di, auntie? Ay nga may karkarigatan na pinagadal ni Rudy. Aging ga pinadas na ti gasat na iti abroad. Kat day chay, naging awa ti biyag da itan. Ah, Kan may sa na istoryamat ni Rudy kanyak, ti kasasaad da ita. Napadakkel na kanumat ti balay da. Adamot ten nagatang na atalon kan ada pay lugandan. naggasatan? Uwan, nasingpot ni Rudy. Loyal kan anas iti trabaho na. Ore awan ni boss, trabaho latta. Saan akas kadagiti dadtumat? Nagsayatan na tao na kasta. Uwan, ay uwan gayam. Ay ngam, at daman malagip ko kaanakan. Anya day, auntie? Anya ti panagriknam kinivik. Napudno nga taken ka, ngagnanaya. Ha? Kaslasan kayo a match iti tunggal maysa. Anya ti kaya tiyo asawa, auntie? Napursigi ka amang patanay iti biyagyo. Ngam ti kaayan-ayat mo kat kontenton samot kan iti kasjay abiyag na. Ha? No kumatapadasan na matiag aplikar para abroad. Anya ko mamati apply na. Kat awan mat naturpos na akurso, auntie. Yun lang. Dahil tatirigat na no, pagadalon da ka kat saan mo mat nga ipasat. Saan ko anam namaan? Amadanon ka dito'y balayo. Uwan, nasapa kami ngamin ang nagawin ta awan mat stock me. Kasta ka di? Agluto ha ka, dito'y ka namang rabi eh. O sige, tapno makapagin ni istoryata. Nakakuli ka man. Agat arak ka manin. Nakatagay kami lang basit. Paginanaan kan pagpahimas itikaan. Saan mo kumaakanayon ng ti agino may ti arak? Amang na makaala kay ti sakit mo. Saan nakapagdanagan? Amo kasalwadan ti salunat ko. Sige, nasayar no kasta. Ngam amangan nenton awana kon dito'y minalamot na mabartekkan. Saan? Salwadang kumata sa lunat mo. Amangan nagsakit kay ti kaiinom mo iti arak. Nang runa na awanak to. Awan pagdanagan. Nadala ko mamabalin kat saan kan nga umadayo. Kasi ti kinunak, dakdakal ti sweldo ijay abroad. Kan mabitlaan ti makaornong. Di nakmat nga ron matulungan onay. Tamanumat lang ti sweldo. Inom mo pa iti daduma. Saan ka ngagdanag? Igad ko matag trabaho. Kati karigatak ti makaurnong. Sapay la ko ma. Ngayon pa nagkita kan kayo ta. Itang adakpay lang dito eh. Kasla, agdwa-dwa no makaurnong ka. Anya? Kasi na anak to namang patpating maangan ka kanayon. Amangan no ultimo agpaaikin ka kat awan pa yan. Amangan no saan kanto pa yan amangan taawan ti ikaan mo. Papo, tama ibarkadam to amin ang asweldom. Ganad ko nam kadikat agnanayon ti relasyon nyo kinbit. Ha? Kasanon no bayat ti kadami ti adayo kat agbirok iti kasukat mo. Auntie, Kan makabirok kamot ijay papananta. mapanak ag trabaho, auntie. Saan ka da mapanagsapol iti asawa? Wan, kasta ti kunamita. Ngam narabak ti panawon kan gundaway, Gemma. Saan mo ang maibagat ti pasamak ako nada? Sa bagay, kam nabayag kami nga gayon ayat kinibik, auntie. Awan panggap ko amang sukat kan kwa na. Kasanon no isot mangisukat ken ka kabayatan ti kaawan mo. Ay, magdakan kwa na dayta, auntie. Oh, ni Rudy. Hello, Rudy, iho. Hello, auntie. Uwan, anti lang tanti awag ko kata kayo, ta kabasyumat ni mamag. Adakan ka, ay nga bumakit ang nawagan na kiti auntie.
Anya? Joke lang. Awan anyaman na. Kayat ko nga may nasingsingan tayo tunggal may santi. Ay, wun iho. Awan danag. Talagamot bumakit akon. Saan nga iti dayta? Angam kasladag lang iti asidag ni mamak no kadwa kayo. Ken awagan kayo iti anti. Sige, awan parikot iti dayta. Mga no, ibagampay kit di nga agpapaubi nga kwen no, feeling young. Okay, anti. Awan gayam, nakaawagag ta ipakaamok kada kayo. Nga approve amin ang ti papeles ni Gemma. Agraman ticket yu adwa. Ay, kasta ka di. Mapan kayo lang iti agency anang ilakada iti travel yo. Kanisudam matten ti mangipag na iti embassy. Mayata. Agitan kayo nanti. Ipatulod mi matten ti plane ticket yo. Ket ag-flight kayo to nito may alawas. Nagbiitan. Talaga nabiit, anti. Adagor oray nga employer yu dito eh. Agyaman na Rudy iho. Wan, anti. Sige nga Roden. See you soon. Bye. Bye. Ay. Ipakaamo ka ni Gemma daytoy. Maragsakan lakit di. Wow! Nagbiida nanti. Ay, won. Kasla kaano lang di pa nangalak iti passport ko Itag flight tayo. Imbaga nga rod ni Rudy akasapulan da talauna yun. Oh, kasta ka di. Nang ron nagat overdue ti bakasyon ko iti makalawas. Kinadkado anak mo't ngamin anang ipagnakadag iti kasapulak. Wen, taday tamo ti order ni boss. Kasla ang angaw la iti damo. Iso nga, agpakadakan iti kaayanayat mo. Saanan amalapdan ti adayo. Saanan amay babawi? Saanan ang malapdan, Vic? No'y palubos ti hapo, ag-flight kami inton umay alawas. May sa arason no apay akayat ko tiyo madayo. Katapno na anay amay wagsak ko tinasama na pasama kitibiyag ko. Tinapasama ka trahedya kada tinaganak kanyak. Amok ama iwagsak mo ti amin. Hindi pa naglabas ti aldaw. Amok, sana kas ka rin na dayta. Iso akayat ko tiyo madayo. Barang nalaklaka ti pan nakalipat ko iti amin. Gemma, Ulos sa diak naman na mapasamang tikas ti kadakwada. Ado tirigrigat da nang ikalikago mamakapagturpusak. Inkarik kadakwada ano makapagturpusak. Sandan ton nga krigat. Ama padasan dan tumutun ti agbyag ang naginawa. Ngamanyak na pasamak. Agpaiso nakaturpusak. Natungpal ko ti karik kadakwada. Awan pa'y makatawan manipod na kastri ka kiti trabaho. Kas jay matan tinapagtengda. Gemma, tunggal banag. Kat na ikaddan. Namapay nga isudap pa'y tinakapasamakan ti kasjay. Nakamaama sa trahedya. Mga isot na katayanda. Narigat nga awatan ti kinapod na ufik. Kas na kunak. Barang na itiya atayok titoy. May wagsak kong tumutlang ti sa managumok iti barukong ko. Ala, ano day tati amom makapalagan ni Tiriknam? Iso nga aganos ka kumapilan, ha? Aganos ta. Kan agbalinta ko maanapod no iti tunggal may sa. Nagrigatan ti mangiliw-liwag. Iti panagin na dayo umikan Gemma. Kasladyak maibturan tag may maysa. Mr. Pogi, mabaling ka diti. Makitable? Ha? Okupado nga amin alamisaan. Sure. Sige. Agyaman ha? Anyway, siyak ni Charmy. Oh. Siyakmat ni Vic. Nice meeting you. Likewise. Agmamesa ka, Matt. Well, pagpalapalabasak lang iti oras. Oh, I see. Can I join you to drink? Awan mo't kadwak eh. Yes, sure. Why not? No, adamot mangipungot kanyak. Ha?
Anya tikayat mo asawan. Kasanod na umay dito iti girlfriend mo kat pagsilosan na. Anya? Anyway, awan matdakas nga aramidan ta. Saan ka di? Yes, sir. Awan panggapuan na mga pa kanya, nukas pangarigan. Nagpintasan. Okay. Tapno saan mo ako naan? Siya akong ti order. Waiter, duwa man around ti serbesa ditoy? Akin ninom ka? Nawan man. Apay, saan ka di ang mabalin ti uminom? Tikas kanya? Ha? Naamo ti rupa. Ngam, nalaingak nga uminom iti arak. Anya? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nakainom makpaitangin ma, sana ka makatoro ka dagos. Sana sumina di panunod ko daya babay. Naglahilo. Namutiro pa na. Ngamsan mo apagarupan analaing kuminom. Ngam napintas. Natubtubay di pamakina. Nabayog matiparokong. Ken bagay na ti medyo atidog. Ken nakariban na bok na. Agraman pa iti ulila kalit na. Anya nga ti katasuan, ti saan na apan nakaisin na ti panunod ko. Kana, kaslang at nakakitakin ko na. Saan ko lang malagip? Ngam sa anak nga agpitot, may sa aparampak, when the birthday party. Italag ko ti balay ni Ken Kavik. Saan mo ko mabaybayan? Mabalin matiyag na dito no kayat mo. Kasta taramidag, saan ka ngagdanag? Agyamanak. Takas iti planok. Apa man na makaornongak. Parenovate ko. Pabaruag dagiti daduma. Kan narukupan apaset na. Adaking ka? Kayat ko na nagdanto apag naidanta agraman dagiti agbalintungan nakta. Wow, ha? Kakailalaan ko ma. Ipatag mo. Taday to'y kat may sa kadagiti nabatpati apakalaglagi pa kadagiti naganak kanya. Amok data, kat saan ka ngagdanag? Amin na napatagkan ka, kat napatagmat kanya. Agyamanak no kasta. Ada ka rin schedule ti flight yo? Awan pa'y. Iti umay alawasan. O sige. Mga asimpik. Anya data? Saan kanto ko mga isang-sangpot dito iti sa bali a babae Anya? Ay sus! Anya ko mga gapo, amang isang putak. Kina sino kumamot isang put ko kat agmay-may saka babae iti biyag ko. Agyamanak no kasta. Tano isukat nak to. Saan ko nga muna niya mo ti pagbanagan ti biyag ko. Siguro awan ton serbi kanyak tet biyag. Kat tarigagayak ton ti sumurot kadagiti naganak kanya. Amom dayawag kun no bilibak iti kinasayaat ni Gemma. Man nakaawat ken natalagken ka. Iso asaan mo kuma adadaelen dayta. Amok tatangan yan. Sana gapo tawan tun dito iket no anyala ditan ti aramidaw. Ni ka di Charmy. Agpaling ka di asulisok kanya. Oh, Ha? napaulimag ka. Ako tatang. Pampanunutik lang no niya ti mapasamak. Hindi pa naging nadayomi. Ang mga numakasarak ijay ni Gemma iti kasukat ko. Panagkitak ken Gemma ket saan akas kadagiti daduma nga adda ampang na. Tatang. Fuera de los buenos. Ngam adda dagiti babae dita nga isuda pa yan ti mangipakita iti panaggusto da iti lalaki. Nakaready kayo, nanti? Awan, Rodi, iho. Okay. Sakto timang sabat kada kayo iji airport. Wow. At kapay sundumi. Natural, nanti.
Ay, nagsaya atin. Kinapod nung na uray ti apartment apag nadan nyo ken Gemma nakasaganan. Kompleto. Fully furnished. Anya? Umakar kayo iti apartment. Di komportable kayo ken Gemma. Magyaman na Rudy Barok. Awan na nyaman nanti. O sige, Rodanti. Agananad kayo ha. Bon voyage. See you. Bye. Bye! Ay, apay nga taakas to iti marikrik na. Makarik na aki ti gagara makakita iti personal ken Gemma. Italaan nakarik na aki ti kasto iti may sa babae. Jack may nakita iti personal. Angem, naatraka kon ken kuana. Napartak ti pan nakaasikaso ti papeles dano kasta. Una tang. Sungag plate tanin doon Sabado. Itatawanan ni Gemma amang magbagakin ka. Maaramid mo amin na nakayat mo nang runa iti panagbartek mo. Hindi ka nga. Nay, buto mo ti magbagak. Ang saan ka nga agbidot nga agaramit iti saan to ang magustuhan ti kaayan-ayat mo. Tanalakalaeng ti panangisinakin ka. Ay ayatin nak ni Gemma, tatang. Nabayagin. Nga gayan ayat kami. Ngam san kami pa'y anadaan itinadagse na parikot. Ako nasaya at laeng Oh, dahito iti bagakan ka, big. Ha? Ang nadamtaramid mo. Taamangan no iti panagtarigagay mo iti sangasalop ket sangakaban ti mapukaw mo. Anya? Nasingpet ni Gemma ket amok apagwadan nga asawa. Nagaridi kan para iti flight, Wenanti, nakasagana aminan. Adan natulagak mangitulod ka data iti airport. Nasayat nga rod no kasta. Nakapagpakada kayo, kinili. Wenanti, nagsarita kami ni Dinmay. Ay, nasaya at no kasta. Kinasarita nga isupay lang timang kita iti balay mi. Aywan narigat no awan mangkit-kita, kan agigyan, nabiit ka nuan madadal. Kaya't na matiagyan ni Jay. Yam, aday nyo na iunay ko kankwana. Anya data? Asaan ko maamang isang sangpet iti sa bali a babae ijay. Anya? Hello, Mr. Pogi? Ha? Uy! Sikaw nga. Mr. Pogi talaga? Ay, saan mo ka di akaya? Nagtugaw ka, Shermy. Kitang kain na. Ha? Atan sa ramrambakan? Saan narambakan? Anya nga rod? Di mo ko nabastad ka. Kasla, kastan. Tapi nanawan naktikay na ko. Ha? Kas Jay? Apay, napanan na ni Gemma? Amam ni Gemma? Katuan. Ada kami lang iti sa bali apurok. Ngam. Kasla nakikita kan? Ngam saan ko amalagip no sa dino kan kaan? Oran siya, namamukan iti may sa birthday party. Ngam, nabayagan day di. Ay kuna akong kay. Kan, napanak ija syudad. Sangsangput ko lang idinapan abulan. Isu matlagaya makastaw na iti po daw kan lapsat mo. Tanagkapo kagaya mi Jesu. Uwan, ngam, makaoma mati Jay. Kasta ka di. Anya ti kahit mo inuman. Serbesa lang. Sige, sige. Kaduan nak nga. Tapno dagkanas ti uminom. Welcome to Dubai, Gemma. Thank you. Patsik ang magustuam dito'y Gemma kaanakan. Putno da ito, Gemma. Awan kayam. Agmerienda tayo pa isakbeng agbiyahe tayo. Rudy, kumusta tibos mo? Nasayat mo, tanti. Sigsigaan na kayo una yan. Una yun, mailiw law na yun kanyak. Putno da ito. Kras na kayo na samot ni boss. Anya, ay, anya mo tibagbagam mat, Rudy. Nalakayan na baro ni boss, anti.
Ket nabakatan kayo matabalasan. O jag bagay kayo. Anya? Dahito ti apartment yo, ha? Dua ti kama na, kompleto. Adda TV, ref, paglutuan, kenda dumapay akasapuran iti kusina. Talaga mo't akinumpletong, Rudy. Fully furnished na talaga. Talaga kasta ditoy. Ken nasayat ni boss, basta nasayat ka matkenkwana. Ay, thank you, Rudy Barok. Awan na nyaman nanti. Ayon tun bigat gayam, masapol nga report kan Gemma. One, sir. Anyan ta, sir. Rudy ko namlatan. Agpada tayo lang empleyado. Ti ko nam kit di, humble kami ni Rudy, Gemma. Kan nasingpet. Nasingpat na nakaturo ganti. Singpat kitab. Puno mo ti bagbagak. O apa yan, Gemma? Saan ka mati na matimtimag? Kwa. Wano, mailiw ka ni tinapanawa mi lugaryo. Saan mat? Ngam, awan amok ngay baga. Ngam minjak nam naman nakastoy ti sangput. Oh, anyat makunam, Gemma. Awan nanti. Bili ba kiti kinaasikaso da iti empleyado da? Kasta ni boss. Ay, man ti kakasta nga amo, anti. Wan iso nga nagasat tayo nga empleyado. Iti daytoy akumpanya. No kontento ti empleyado. Sigurado na sayat mo ti serbisyo kung no trabaho da. Ay, wan awan makunat empleyado. No anya ti adda iti kontrata, tungtong palan ti managements. Nagsayaat mo kasta. Ang adalat ta dagiti managgundaway. Gaputa natalak dagiti amudan, gundawayan daw wano, abuswandaan. Nasayat mo, tanapya kayo nakadanon dita. Juan, kat nagpintas pa iti apartment na pag naadan ni kinantimila. Nagsayatan no kasta. Kompleto. Ada amin nakasapulan may aging ka iti kusina. Nagasat kayo na nakatumbong kayo tinasayat nga mo. Wan nga rod, pudno ti kinuna ni auntie, di ada kami pelaan kita. Kan ado kami Pilipino o empleyado. Kasta ka di? Oray ti katalag ni boss. Pinoy madlaan, ni Rudy. Ada ka duwayo alalaki? Ada, syempre. Ngayon sa bali mo ti apartment da. Agin na dayo kami. Ada dayo ti bangir akalye. Kasta ka di? Ganda na ka lang sa trabaho kiti opisina ta filing clerk lang tinted na trabaho. O, di nasayat no kasta. O sige, maliwantan to tek sarita. Rumor kami ka nung grocery ka nanti. Bye. Bye. Nupod nung at da Pinoy, akakadwada iti opisina. Amangan no armenta ni Gemma. Nasayaat ano nakatumpong iti nasayaat nga amo. Aduket ti may padpadamag abal subas nga amo. Wandatang. Iso asikamot dito, yagtrabaho ka, agurnong ka, tapno adda ma-share mo iti gastusin yun to para iti kasarayaw. Ngam, adda ni baga na kanya kakasla. Sa bali ti mapay kanya karina. Anya dayta. Aduda ka no Pinoy akadwada ijay. Naku mano adda kadwa da alalaki. Kasanon na makurso na daan da ni Gemma katarmanda. Iso daytan ti imbagakken ka. Ngam, saan tatang? Saan kong ipalupos amaagaw da ni Gemma kanya? Kada nga rod maaramidam no makiasawa bilang ijay. Awam mon, basol mo no apay nga imadayo ni Gemma. Basol ko nga. Ta idi adda dito ibagbaga na ngagsapol ka iti trabaho. Ang inyaling-aling mo ma. Nagbiro ka kuma diti trabaho. Nagberok. Kasi ita, ada trabaho kiti kontrata ng engineer. Ngam ko ma, edi pala nga impakita mamaano sa mitanyam nakita ti trabaho. Yakan. Ala, idaw-dawat mo asapay na kumata saan na ka nga isukat ni Gemma. Nasaya ti bus tayo. Naan-anay ti suportada kadagiti kasapulan. Wen, adan anam atawon ko ditoy. Kat saan ako nga agbirok iti sabaling employer. Sapay kumatag bayagak mo't ditoy.
No maaramid mo kit di amin akayat da, kan maaramid mahusto ti trabaho, agbayag ka. Talaga. Kayat ko ti makaurnungan ti. Kayat ko matungpal ti arapaap ko. Matungpal, basta agsingsingpot ka kunak manan. Ay ngam, Wen anti, aramid ka amin nakamaalak ang mga ramid ka dagiti na ito da trabaho. ay wen gayam, kumusta mo ti kaayan ayat mo? Awan mo't parikot. Kan manungal daw saan kami ang naginawag. Amangan mat no sa balintiar aramidan na. Ha? Ay, day tatirigat na ita. Amangan no sa bali mo tiar aramidan nan ti kaayan ayat mo. Anti? Kita ma, amangan no sa balintiar aramidan na kat si kanto ti kakaasa ito udi na. Apay nga taajak makontak ni Vic. Ultimo ti messenger. Saan anak ka online? Ay, sana suminay ti panunot ko tinaibag ka ni auntie. Saan nga agbitot nga garamit iti madi? Sapay ko ma. Tadi nakipaayan iti pagsakitan tinakam. Tano kasta ti aramidan na. Tsak lang mo na nyamot ti aramidag. Ay ayatek man. Nasakit man tinakam ko nagsina kami. Maiturak mat nga ta. Magagaran ka ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarulo nga kami patangatang. Saan mo ang makontak ni Vi? Wen auntie. Ti messenger kan si number na. Tsak makontak. Kaano pa na mga no busy iti trabaho na. May baglaang ano kasta. O ano, damat kan sa bali nga aramidan na. Ha? Jak man na mo. Narigat ti kastoy. Nagruna kat awan sa bali ang maawaga mi jay. Wen nga ho auntie. Ti ama na. Awan ka dit cellphone na. Awan samat. Kasano nga rudan? Oray klata na agon line ti messenger na. Ngala. Awan mat nga tatita ka sa gapuna saan mo ang makontak. Saan kayo sa magburibor kan ka? Auntie. No bilang taisukat na kanto. Anya nga ron ti babalin. Sumapul kamot iti sa bali Kastalag day ta. Auntie. Tuta, saan kayo mat nagkasa? Anya jay nadamag ko. Si Kabik. Anya manan? Jesus! Saan ka man nga agloko-loko? Saan agaputa awan dito iti kaayan-ayat mo? Kat anya laditan akalukwan ti aramidam. Agdayamat. Jesus! Adda ka no kakuy-kuyog mo at aga sa bali apurok. Manano ko ma. Ne, Daka sa iti makikuyog iti babae. Nang runa no! napintas. Salbag ka! Hiraba ko lang tatang. Anya aya. Basol yumot lang Nagloko kan! Anya mo't ti basol ko dita! Nga may naganak ni nanang iti gwapo. Pogi. Langgong! Saan mo man nga alaan iti rabrabak ti bagbagak si ka? Saan kan ang makabirok iti kas ken Gemma? Anya? Saan rakas? Uray katawan mo ni Gemma dito Hindi na tungaman. Nga sa bali akakuy-kuyog ko. Kano nga tangag pawit. Tada pangidit ko kini Jeremy. Anya kada nagkasat ako no matagikwak ti kinapunggana. Sos. Bakupad ng bagiti lottery Dotawan ngawan ni Jeremy. No kasta. Agasam na ita pa o da panagibtor iti iliw. Nukas tangrod. Masapol nga da pangibaw ingak iti matang ko kabayatan ng awan. Hello, Gemma. Oh, kumusta ang ti trabaho?
Okay lang, sir. Wow. Sir, talaga? Siyempre. Ada tayo dito opisina. Kan sikat superior ko. Okay. Ang amno dati tirwar. Rudy Latan. Okay. Wen gayam, kumusta mat ti pamilya man na panawa medyo lugar tayo? Kumusta mat yan? Mabalin ka, dis. Santa pagsaritaan dayta. May sarita rason no apay ngay mayak dito nakadadayo a lugar tap na makailiw-liwa ka. Ah? Sorry ha? Nakasangamin tinapagtanda. Ulilan adamang ni Gemma. Natay iti aksidente dagiti naganagkan ko anak. Basta gayam. Agmay may sang anak. Awan sa bali akabagyan na ijay no saan ada kami. Kaging kasinsin ko day dinanang na. Nasa napayagan anak pasamak day jay. Saan na mailiw-liwag. Kasimat nga ron no kasta. Awan ka din kaayan ayat na? Ada, nganday tati parikot na ita. Agdualawasan adi na makontag. Oh, mat. Saan ko nga mo? May dito itapno agor nung iti gastusin da nga kasar. Kan para iti bangunan da pamilya. Apay nga iso ti agorno nganti. Apay, awan ka di trabaho ti kaayan ayat na? Pasaray ada. Nang kaadwan na kanu nga awan. Oo. Wen, maawat ako nanti. Himbagkit din ko nam saan nga manugot iti singasing ti lalaki nga kasarda nga umuna. Nga uray mayor laang wenwes. Ngam pinalakadag anarigat dayta. Ang mga nung ibusin nanto lang iti bisyo na ti ipawit na. Mabalin nanti. Kastagayan ti pakaritaan ti biyag ni Gemma. Angam nakita. Nasingpet anti. Wan, awan makunagkan ko ana. Uray bugbugtong nga ana. Saan ana panuynuyan? Nay, asino nga tamat dayta? Ha? Nay mga oras yun, tata. Kastamat. Apay, asino ka? Kan anya ti masapul mo? Ada ka din Pink? Ay awan dito saan ko nga ammo no asino ti kadwana ken sadino ti nagturturungan na. Amangan no napanman nang isokmon. Kasta ka di? Oh, di magasak iti balay da Gemma. Taada na kay baga kanya. Apasaray maturog ka no ijay, no? Awan mat. Anya? Day apay basang anya ti ibagam ken Vic aya. Ada ko mapangawisak kan kuana, tata. Ada nga minder ayak a birthday party. Awang kadwak. Ay, amangan no makadanon dayta iti kaayan-ayat na ket puon pay tiririda saanen. Ay sus! Saan da paymot nagasawa? Kan ada iti adayo, tata. Di na may tiragsak ni Victor ang may paay ko. Anya? Sige, tata. Panawan kayo, pay. Ay, salbag. Delikado na ito. Madi. Embag, tandakan. Apay man na ya. Nagkapwam. Sinara ko mati may sa barkadak. Hindi bagbaga na at trabaho. Kan kumot anadanon ni Jibalay da. Nagkita kayo iti dayjay nga ampang, ha? Ampang! Wen! Na sino? Ay, saan ko adinamag tinagan na? Ay sus, Maria Cosina. Kurang naraan ang makitang tilangit iti suot na. Nay, sino ti magbaga yun? Saan ko nga ro adinamag tinagan na? Amangan mo ito ni Shermie. Kasiguro
Balbalaagan ka si Kabek. Oo, apay manan. Saan ko akayat dayjay a babae? Tatigtig na'y nalaengain kat saan ang mapagtalkan? Anya? Saan mo man napaglukwa-lukwan? Tamangan no maigayong-gayong kaginkuan na? Kat saan kan ang makaalot-ot pa'y lokaw? Anya dagit ang ibagbagayo, tatang. Saan man nakatawaan salbag ka? Modno ti magbagak. Ay. No, dayjay ti maasawam. Pangpangaasim pangpangaasim. Saan mo nga isang sangpet dito'y balay? Maawatam? Anya? Mariknak ti iliw ko kini Gemma. Tay, titirigat na ita akong makon. Ni. Share me dito ya. Hello? Vic, sa dinatayan mo? Adak dito balay da Gemma. Abay ya. Umayag kita. Anya? Suliso ka talaga dito ya. Hello? Ada ka pa dita? Wan. Adala ang napatid nga ipagakan ka. Si bagam dito na. Personal ti kayat ko. Amang ano da makakita king kay ti ay mo dito. Sus, anya ko ma. Awan matita ni Chema. Sige. Kita ka din? Uwan, sige. See you. Bye. Yan nga tamat ti bagana. Ay, sakti madanagan. Nung makadaanon kan Gemma daytoy, kasano pa yan? Ay, saan ang mabagbagaan ni Beck? Ay, sus kalaklakayan na ya. Naibayagak la nagbakasyon ni Jayan da kabagis ko. Noon niya laditan, ter aramiden jay putot mo. Ne, ape akas na tikunam. Kaslaan da basol ka. Nay, di mo lakad na magbagaanan. Aho, kasla di mo amo di anak mo dalin. Sigot mo't asaan adumdum nga iti sao. Kasanog, numaamon ni Gemma ti kalupan nga aramiden na. Abang ano'y sinanan. Makaambo di tan. Asino nga ron ti mapabasol no saan nga isumat laeng. Ay, sus, mga ibabainan ni Vic. Rum-rumwar lang nga roda naman ang gundaway. Iti panagayan ay atakin ni Gemma. Sakas ti aramiden na ita. Neta nga ron ka. Nagasat ket di ta kinayat ni Gemma nga oray balyodong tilukaw. Ay, day tagarod ka. Palyodo nga napagklan jay anak ta. Kat mas ta awak. Tanapataglat tamot ka ni Gemma. Agasam. Nagabrod tap na makaurnong lang iti pagkasarda ka na. Oh, Baliktad nga rod. ay, Isukit din a babae ti agpingpinget nga agurnong. Isot usarenda nga agkasar. Ay, iso! Anagasatan di anak ta. Isot kagasatan dalin. ay talaga Ang bagbagaam ha. Narigatan na makaaramid iti ada apakaiba-abainaan. Nang itugot ak iti pagsangwan ta, Vic. Daytay paborito nga inuman daytoy. Anyan. Anyan. Anya ti kunam nga niyan. Toy ka di arak? Saan? Unay katanagpo daw ang dagitiliks mo. Oh, dagitoy gayam legs ko, dikit kitaam. Dagitoy ti aset ko, tapno amom. Amang ano, di mo maawatan jay kunak nga aset. Kwa. Mawatak mo ta. Sa nagapunta sana ka nakalpas iti kurso. Kat pagarupam. Nasaan ko amawatan. Tibagbagam. Rabrabagan ka lang. Agpasugnod kan sampay. Anya jay ko na mga ibagam? Dayjay? Kayat ka nga, Min. Anya? Naala sa panunutan. Bayaman? Kayat ka. Kwa. Anya, kayat na. Di ka man nagbalin ako na. Tinasayaat, agkagay ta.
Naimas to'y ginatang ko apulutan ta. Tagay mo. Thank you. Mabit lang nga. Kargaak pa ito'y basok. Tos. Oh, ditos. Pulutan. Sana ba ni? Uray mangantan iti pulutan. Saan ta pagsasaron mo ti tagay ta? Taamangan no, malagsan ta. Diyan kaya ti mabartak. Apa ya? Nagitugot kay ti arak. Tapno, ada pagsangwan ka. Sagay sa tapay iti tagay. Uray, agpulutan tantulangan. Mayat no, agpabarala di pidit-pidit ti panaginom. Tano, mabartek tan. Awan serbi di, yumay ko dito yan. Kay limon samot di boyfriend mo? So ngayon may ka dito ayan ko? Don't say bad words. Apa ya bad words? Di mo ko na bad word adenggan. Di may papa ni Jay boyfriend mo. Bad words ya talaga. Gaputain sina ko. Kasta? Sikat ti kayat ko, Vic. Share me. Inarakop na kamaten. Di mo ibaga, di mo kaya ti panangarakop ko kan ka. Anya kita jak kayatan? Ay na, naglamoy itong tibagim maidagkat kanyak. May kang rodin. Oops! Di nag-ikuyod Ay, papananta pa'y laang ngay. Iti kwarto, may. Iti kwarto ni Jema. May kan. Tumawag iti cellphone ko. Ni Jema. Sino tita umawawag? Apa hindi mo sang bata? Aban. Bayak kita, tago ma. Sumardeng to no di na maorait sang bato. Sino nga mindeta nga umawawag? Ay ko, tayo man nakawatangak. Agsingir lakit di. Iyak mamati. Anak kautangan dito umawawag. Mamati ka kati. Sana kang ululbon. Nagsardengan. Siya ko maggayang ti ng sumbatan niya. Imbagak lang arudin ngagsingsingir day jay. Kahit mo asi ka tibakang tibasawang day jay ngagapag 5-6. Anya? Ada inutang mo iti lending? Ako adang mabito na mabayadan day jay. Di lang amin makatutor ngagsingir. Salbag day kolektor. Umawag manan. Siyawat ti mang sumbat. Saan? Ni Jema rin umawawag. Oo. O di nasayaat na iso. Ay baga kasaan mo na kaya? Saan? Tay tati Timor Arabitin. Sige. Naisip ko na. Ay, maturog na pa'y nga rod. Nagmayat ti maturog dito matrimonial bed. Kama na kitidadakil ni Jema rin ito master's bedroom. Isuntukan no ti kama minto nag-asawa kami. Gatamot ng tiag kamakama. Kinasaya, umahong kan. San ang mabaling ngomyang ka dito Anya? Rabiin? Papanawan na kitin? No apay ang naturog tapay lang amin. Nagawit ka kumantahin. Sa anak nga gawin. Umianak dito yan. Anya? Isa na mabalin. Sa orka? Itatanalpasan na kon. Pagawidan na, mauray rabrabi Itaak man, napagawidan na pailang. Sana ka makangas. Anya kan sa inarusip-sip na. Anya, pagawidan na pay. Saan? Umiyan kang rodin. Magagaran ka ka din para iti sumaralo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunupay nga episode, isu nga
Ag-subscribe ka anta mga may panggepkeng kan, iti sumarunungayin kami patangatang. Anya ti kayat asawon ti naidanon kanyak. Nga addanapan a babae iti balay da Gemma. Ket addamot ijay ni Bek. Ay sinalbag. Aging gaita saan pa'y nga imay dito'y ni Bek. Kayat na asawon. Addadapay laang ijay. Ay makangag iti sao kanyak dayjay alalaki. Nakababain. Kasanaw no makadaanon daytoy kan Gemma. Nagbiita na nagbaloy ni Vic no bilang antik. Talaga akas ta ti tao, Gemma. Sana day ta ti mangdadaal iti biyag mo no bila. Adu ti mas nasaysayaat kan may kariken ka no bila. Anya kumati maalam kan kwan. No kunam nga awan na talgad at trabaho na. Kayat mo, asi ka ti mangbiyag iti pamilyayo. Auntie, Saan ka nga upayan? Wenno oblagan. Ngam agpanunot ka kuma. Agpraktikal ka. Ken saan laang adayta? Saan ka kumang agbalin amaag? Asika pa'y ti agragot launay nga agurnong iti gastusin yun nga agkasar. Naimbag kumano dua kayo. Ken maisa, lalaki ti ad-adang akin responsibilidad iti dayta. Mabitlaan. Adap awag ko manipo di Pilipinas. Nimot Antim Olga. Sungbatak laang biin. apay ana arami di fiktikas jay, auntie. Agtignay kan. Masapul a pumanaw ijay balayo ni Bik. Awan karbangan nang ang naadijay. Saan ko ama ukuntak? Kasarita ta ni Antim Olga. Tamapan na kasaritat nila kay punso nga ama ni Vic. Ta isradan ti balay mo. Alaan da ken Vic titulbang. Uwan, auntie. Hintun adan ijay ni Antim Olga nga ayan nila kay punso. Awagan tamanen ket kasaritam ti lakay. Uwan, auntie. Sana mabalin ti kasta nga inaramid na. Ijay pa'y tinangiyawidan na iti babae. Ken nagaramidan da iti saan anasayaan. Idinto takayan ayat mo. Kanya ka ni tinapasamak, auntie. Apay ang nagsangsangit ni Gemma. Linuko ti boyfriend na. Anya? Jesus, kaano lang nga dati Dubai ni Gemma? Nagaramid adago sa tikalukuan ti loko. Ti dakas na. Mismo nga iti balay da Gemma a pinabantayan na iti daya alalaki tinangisang petan na iti babae. Anya? Bastos a talaga. Sa iro. Depres ni Gemma. Kasaritak ni boss. Taure aglibpay laen. Sige man barok. Ay na, sangit a sangit. Nagadukat asa iro at haon, auntie. Ornusen mi basit da ito'y. Inawaga kon ti kabsat ko ityan. Isuda a mismo ti mapan makisarita iti ama ni Vic. Ikandado dan ti balay da Gemma. Kat daan ti na olgalaangan ti mga yuwan. Sa dino ti nagturugam ta itaka lang, Charme. Balog ka nga talaga. Ijay langit, tatang. Anya? Kwa? Naturog ak iti sidong ti lalaki ngay ayata. Ha? Sige, tatang. Payat ko pa iti maturo. Nang mag-shower ak pa nga umuna. Sinalbag. Sino alalaki ti bagbagam? Ni Vic, tatang. Anya? Anyat kadday di ti balay da Gemma, tatang. Ayan titulbag ti balayda. Ha? Yak mo! Itad mo kanyak. Ken alaam aminan abadbadon dita. Ket yawid mo ijay balay. Ne, anyat ti kay tasawan da ito eh. Tamagong pailaang. Saan mo nga urayan nga umay dagiti barangay officials? Wano ni kapitan?
Anya. No di ka kit duldog, langgong. Pinagbalin mo kit din a hotel, ti balay, ti kayan ayat mo, loko. Saan ka nga grasun pa dita? Agtig nga ikan, sakpay asumang pet da olga nga anti ni Gemma. Anya. Nakadanon matan ken Gemma ti ar-aramidam. Iso nga awan mo, bek. No di ka kit ulaw ang mamimpinsan. No kasta. Amo ni Gemma ti amin. Kung nagtumad kami kan kaluko, ti amom, awan makaidanon kan kwa na. Nalipatam nga dape kabagyan na ditoy, ah? Eh, kababain ti inaramid di anak mo, bakit? Asino nga min ayaday di a babae? Taga sabali apuro ka. Imayan iti naminsan ditoy, di awan ka. Kat, inati ampangan. Aniya? Kaimparupan na kanyak asaan da kanupay mat gagasawa da bikkel Gemma. Ay, Jesus Mariusep. Kan adda kano iti adayo ni Gemma, kat saan na ama ipa iti ragsak akasapulan ni Bek, nga isula ang ti makay paay. Ay, ampang nga talaga. Ewan, iso aday jay, napanan indanon ti salbag. Anya, nakontak mo. Saan pa auntie? Bayamon. Lipato mo. Pag anom ti lalaki akas jay. Nakatalikod ka lang iti apagbiit. Insukat na kan. Nibikti mo nga ayat ko, auntie. Maawatan ka. May mga payanag ba nagakastoy? Ada sa bali a plano ti apukan ka. Ilisi na ka iti pakaysagmakam. Tano nag-asawa kayo, kat kasta ti mapasamak. Ad-adda sanggasat ka. Auntie. Agyaman ka kidi. Tanaam mom adagos ti kinatao na. Sakbay anaylawan ka kenkwana. Naimbag kiti, saan ka anak kikalay sa kenkwana. Mauray wes wen no mayor laan. Sakbay nga imay ta dito'y Dubai. Awan rin ba nga paglidayam, honey? At akitoy. Nagbaso ka ni Jeremy. Sawa? Saan kayo pa'y mag-agasawa? Ako, Jeremy. Saan ka ngagdanag? Siyak ti mangpunas itilagdaang mo. Kan saan ka ngagdanag? Tangay pinapanaw da kan ije balay ti ex mo. Dito'y kan balay ngagnaan. Anya. Kan agkasartan iti mabiit nga uray mayor laang. Kasar ko na? Juan, apay na pamulagat ka. Kwa? Di mo ko na ang akalpasan dagiti napasamak ka data, kat di nakpailang ikalaysa. Jeremy. Ay ayatan ka, Vic. Kat no talikodan na. Agbak ka lang. Anya. Agdin na kayo, adi pa'y nagkasar? Untata. Agkasar kami kan mayor. Sinalbag ka nga, Ubeng. Kasta kalakati pampanunutam. Ay ayatak ni Vic, tatang. Tikit lakam nga agsukat tinumbyo. Anya ko mga ron. Adaman kina din na medyayi syudad. Ngem anyangay. Insinak nga ron. Adi na may ti kayat ko a klase ti panagbiang. Ket, dayjay nga bek. Amok, amayted na. Tagmay may nga anak. Kung damat amok atawidin na kadagiti naganak kon kwa na. Ngem, awan trabaho na. Agtrabahon to no agasawa kami. Nagkalikagong ka iti sanga salop, ngem sanga kaban tinapukaw mo langgong. Sermon man na ako na kay. Anyat nagnagan mo, tatinutupam kit din daya babay, ah. Nasulisog ka nga road. Sulisog nga, loko. Kung saan ko pagbabawian, tatang? Nagusto ako man kin Jeremy. Suot nang iti ili ko kan Gemma. Langgong! Bayan yun daya, Gemma. Ores, saan ko mga imaday, mabalinbot.
Kabalan mi kumamot agkasar nga oray simple laan. Adamot da mayor winunoy huwes ko ma. Nya! Ambisyosa mat ngamin. Kahit na pelang ti agkasar iti simbaan. Kanya nga ro ti sumati arapap nga alaman. Dula amin. Ni, Uri mangkit di amin nga simbaan ti pagkasaran nyo nagsina kay tumot laan. maalala, andagan ka. Saan ko akayat nga isang pet mo dito'y dayja a babae? Pangisang putak nga ron, dito mo ti balay ko. Yatagan ka! Saan mo to alagi dawain? No saan ang nasaya at tipan nakilangan mikon ko na? Abagan no saan mo ta husto timba gamit ti anak mo, asaan na ayawi dito, jay babae, intong nagasawa dan. Bala, isang pet na no isang pet na. Saan ko amay kare, anasaya at tipan nakilangan ko kenkwana. Anya, kat nga minta dilakit din nakapagtep-tepal, wano nalabanan ako nana, dahi ta asulisog. Kalukuhan? Oh, Talaga mo ta naggartiman namat dahil diyang ampang. Tagasanaw, kas itinakunak, kurang nalaangan ang makitam ti langit, itikas diyang iti nga itsura na. Kumusta kang Gemma? okay lang. Oh, okay lang ko nang may iladawak iti lang analiday ka. Apay nga minakastoy. Apay nga minakastoy ti paspasarek. Kasti lang aro din tinagbanagan dagiti dadakkel ko. Kastoy mo ti pagbanagan ti inayat ko iti awan kasking na. Saan ka ngagdanag? Adaag dito'y. Adaag dito'y anak kasagana ang mga dingay kan ka. Rudy, Saan ka akayat agundawayan? Gaputa, aglaklak ang kaitiladaan. Yan nakasagana ka mga dingay kan ka. Agsipod na nagbalin kan anapatid kanyak. Saan mo asayangan ti panakapukaw ti gambang? No ti kasukat na ket may sa abalitok. anya? Ibagak ken ka ti podno. Ayayatan ka, Gemma. Ngem saan ka nagdanag? Saan ko anam namahan ti sungbat mo apakaragsakak? Tamok. Si susugat pela ang tapuson. Ngem no may kariak. Palubusan na kumaamanghagas iti day tasugat. Babaan tinapudno a panagayat ko kan ka. Saan ka nagdanag? Uren o kaano ang mapukaw ti saam iti barukong mo. Intun awanan ti saam. Saan akon amas daaw no nagpudnoken ka ni Rudy, Gemma anak. Ta idi pa'y lang. Madlaw mo't nga da panaggusto na kan ka. Babaan ka dagiti panagsasauna, kan panakilangan na kan ka. Awan mat kiti makunak, auntie. Nga makapayakas ti nagmanagan ti relasyon ni kinibig. Dalan amin ti apo dayta, kunak ba na? Tapno ba nagka itinasayaan? Saan mo a-deserve ti maluko? Tanasingpet ka. Ni, adaawag ni Auntie iti messenger. Anya nga ta ti ibagana. Makitam? Kay lalaam pay laday a tao? Inkasarnan day babae? Auntie, Saan arumbang apagladingitam? Maragsakan ka kidi. Tanasapsapa ana amwam ti punno a kinatao na. Asaan a mapagtalkan? pulusan niyak pag-aropan na marami ni Vic kanyak ti kastoy. Nagpintas na giti planok para kada kami. Tirigat na. Si kalaeng tinagplano. Tay kunak nga roten. Apay asikalaeng ti agurnong iti pagkasaryo. Imbes ko mga iso, wino ag tinulong kayo.
Saan ko anam naman nga ubaw kayam ti panagayat na kanyak. Saan ka nga idurduron wano inaknak man anak? Nga maawan dakas na no aklonom ti panagayat ni Rudy. No adamat kay mudingan na di tapusom. Tay kunadang aron. No nasugat tapusom babaan iti ayat. Ayat matlaeng ti mangagas. Sa dinong nga ron, ti pag naadan nyo ita, Siyempre, iya balay David, tatang. amok, nasakit, tinakam da. Tati kaya dakit, ti kaayan-ayat na nga adagaya mi jay abroad. Kaayan-ayat na pa'y matlang. Kun may sa, adayo pimpintasak ng daya a babae. Iso asaan nga imposible, asyak ti kinaykayat ni Vic. Kas nakita mat, itilaang nanang na, ti ada idi, nagkasal kayo, ken Apo Mayor. May anyo, adaya marami ng daya alakay. Anya? Kun saan mat nga iso ti kadanak? Ni mat Vic. Tiyak kaya nga balin kalaan nga agas, iti sakit tinakam. Wano sugat iti barukong ko, Rudy. Gemma, Ikan na kumay ti panawan amang iwaksi amaming pinsan iti saan. sige. Maawatan ka. Kasi tinakunak, urayak deta panawen. Inton agmaumawan ti saam iti barukong mo. Agyamanak iti dayta panagayat mo. Ikarik. Saan kanto ngagladingit pa'y, Gemma? Agtalagakan ka. Ngam kasi tinakunak. Ikan na kumay iti panawan amang tingiting iti husto, iti riknak. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kabayatan ti kadak dito eh. Kanakadwak ni Rudy. Nakitak ti kinasaya at kinasingpat na. Napakumbababay kan. Kunan yan ti Mila. Bats na ti mama ni Rudy. Isupay tinang tulong kan kwa na anak ka umay dito Dubai di. Nasaya at damot nga rot no kasta. Paiso. Nasakit tinakam ko iti panagsinam ikin ni Vic. Ngam inino to na mailiwiliwa ko ti amin. Tanagdakkel ti kinasayaat ni Rudy kanyak. Anya ti kinudabla kay. Kanay da nga agapa ken Vic ken ti manugang mo. Shot ko na niya balayan. Anya ka do ti po ti riridaya. Tikawan, diretso at trabaho dyan mo Ay, dahil tantay ko na. Sakit social ba't ngamin, daya babae. San ka no makarwar no sana nakamake up, nakamiste. Lalalan di anak mo lang gong. Ay, gusto ka. Tay kandayon kong ibagbaga kang wana. Anya nga ita, sana na makabiro, kitikas ka ni Gemma. Wan rumbang nga pabasulam, tasikati na gusto di dayta. Visit kit di. Makisinakon kan ko na tatang. Anya? Kasanon tay sikog mo? Enton may pasngay ko. Ibatik kada kayo. Anya? Bagtik kansan. Awan, mabagtitak. Tadakdak ka ng bagik ti babawik. Ampang kamot ngamin ako na. No di na kumasinulisog, sa anak anaglawang king ka. Anya? Pagmamat, si kamot tinang danon kanya kiti balay da Gemma idiya. Visit kit di. Iso at di nakpapasulan siya ni. Uray ko man no sa anak amasikog tapanawan kalapan. Adi ore ka tita, no kahit mo. Ha, nadadal mo ti biyag ko kapangin ka. Anya? Wen, amukla akas ti banagin ti amin.
Uray anyat inararamid mo. Sana ka nagpasulisog king ka. Tanagunod mo ti ayat ni Gemma, Rudy. Wanan ti, kinapod no na, damok ti agayat. Kasta ka di. Naragsakan na tanay ikariyakan ko nanti. No amo ti babae ti agpili iti lalaki. Pilian na ka. Amok ti nagtaudam a pamilya. Agyaman na kanti. Iso akin nasaritak ni Gemma. Lipaten nanday di alalaki anang luko kenkwana. Kat masapol nga iwaras na ti panagkita na. Tapat yag, nga dapay masarakan na anasaysayaat ngam iso. Kan ad-adda amay kari itinapudno nga ayat na. Tinulungan ta kayam? Saan ko ngamin akayat, ama ulit ti pan nakapasakit na. Wanan ti, saan na deserve ti malokloko ka nagladingit? Hamusta aging gaita. Saan na paila ang amay liwliwag tinapasamak kadagiti naganak kenkwana. Ay, awan pampapasulog Tay subad ti kinayat po ti kasyayan ako. Binalbalakadan na kamat. Kastaw na iti panagbalbalakad ni tatang mo kan kagab saan po ba't niyang pangpangag? Saan ko anam naman ngamin nakasto ti pagbanakan ti amin nanan. Awan umuna ababawi. Tuksak siguro dahito eh. Tasan ko anatakdiran ti karik ken Gemma. Lakit di Tidakas na. Nagkasar kami ken Sharmi. Oray kahit ko tagsubli. No mapakawan na kumapay ni Gemma. Awanan na. Narigatan ang mapasamak pa eh. Naalalam daytan. Unay ti kastoy. Nakalukat ti balay de Gemma. Ti kabsat ni manang mila reja. Ket adda kakadwada ngagdaldalos. Ken kaslamatar tarimaan ti balay. Pumasidegak man. Apay sumangpot ka din ni Gemma. Unngag pa isa. Nagduat taon kaya man sipod na pan ijid Dubai. Nabartet ka man anak ko. Kasta ka kadilatan. Nya kumapay nan? Nadakadi pa isirsip iti biyag ko ay ati kunayomot. Ay, yung na yati kasta alam. Nakutong ka pa yan. Naman madlangan sirsirbe ti biyag kanyak. Nang ron sumangpad ka nun da Gemma kan tinobyo. Ay, woy. Ada ka sa kanyak ni Olga. Akabsat damila. Gusto mo't lang aro tinangig ka saritaan na kita estimar de balay da. Nagbalik bayan na kano kat ang kasarda. Saan ang tumit subli niya abroad. Payakas to'y tinagbanagan di amin, nanang. Sika lang, tiba kasungbat iti dayta, anak. Saan mo ngamin nga inilala, ti relasyon niyo? Anya ita, tinagbambanagan niya anak ka, lakay. Huwag nga raw. Namarang rumbang nga papasulan na, no di bagay na. Naibagakin ko na daytan. Ay, mas asyanak. Ray kasyam. Ngam di na ba't kasyan, ti bagay na. Huwag kayam. Kasano tayo anak ni Charme? Ibati na kano, nagsubli, diya syurad. Ibati na, kadagiti naganakan ko na. Kasano, no ibati na kinibik. Nga nga ti banagan to, Beng. No ibati na kinibik. Kat kasi mo ti mapaspasama kita anak mo. Ay, binagbaga ako. Yung dispirado launa yun ni Bek. Kahit kayat nan sapay kat din ti matay. Kinamag na ita.
Asino kumatakim basol, iti kasta nagbanagan na. Isumot lang ha. Ay, puno gayam, simang padkaan balasang ka. Wen, tata. Ay, agkasarkan samat ka noon. Wen, Ay, nasayat. Kablawang ka, di mabalasang ka. agyaman ak, tata. Ay, sorry. Ada nga min na panandarudi kan ti kaanakak. Yam amok kumakada kayo. Ay, kat kumaa. Sorry tata. Saan kami ang nagkatuluyan iti anak yo? Ay, awan rumbang, ikidyawa mo ti sorry ata. Ti anak mo tinagbasol king kaji ma. Tata, Ay, no amom lang ma. Ti panang babalaw ko, iti anak may. nalabit. Na ito din saan ada kami ti kagasat. Tata. Kita niya nga, iti nagbambanagan ti biyag na. Habang na pa yun, tagbagtit nung makita mo iti kalsada. Hagbarbar, taglantan, tiraramidin na. Nagkutungan, kan binaybayan nan ti bagina. Kasta ka di? Tuwan, din sabi ko nagdigdi ko san. Sana na pulo sa dumag, iti patigmaan may, adadakgal na. Ayan ti asawa na. Ay, awan dito yan. Makabulan lang, kalpasan na nagpasngay. Bimanawan, imawaran. Ha? Imbati na kadag itinaganakan kwa na tubig. Anyan? Kasi mat di anak da. Talaga, nakakasipiman. Pasaray, mapanmimot kitaan, tanya nga rod. Awatan milata, kasapo ko may. Kasta ka di tata? Mangmangtad kami matititulong para ijobing takasi. Ay, huwan anak, kaslagbag titin ni Vic. Ay, namakitam la siguro tila nga na. Ay, kayat ko ang makita, auntie. Ure kas jati naramid na. Kayat ko makasarita. Eh, saan mo ka din akagura ti sigud akayan ayat mo? Saanan, auntie? Agyaman nakpay kiti tanasapa anamok ti kinatao na. Ay, sa bagay mo't kit di Kan, saan ko kumaan nasarakan ti lalaki amang ipatpataglaunay kanyak. Pudno mo't kit di ti kunam. Adda na pukaw mo nga napatpatagayam ti naisukat. Agpay so day tanti. Arig na, gambang tinapukaw kanyak. Balitok mat, tinabiro ka kakasukat na. Ay, pudno ti kunam. Kat itapay lang, kunak anagasat ka pay lang ta saan ka naglawan kin Vic. Wan, kat nagbalin apasat ti biyak ko. Napakawan ko ni Vic, auntie. Yamanak, ititulong nyo abalayan. Awan na nyaman na balayan. Ori kasya iti nagbanagan dagiti anak tayo akat. Adalat samat pagrebengan mi iti apo ko tayo ta. Awan mo tamo na iti amin na napaspasamak. Wen, abalayan. Iso nga. Ananur sa inyo labas si tatoy. Ada na itulong mi anya balayan. Wen, abalayan. Sa nabali tano makawaywaya kami kat. Mangtad kami tulat tamanag. Agyamanak, abalayan. Kat mabalin ka dia sublatin mi matya po ko tayo. Ay, wen, abalayan, mabalin. Ay da, nakaay ayat ti apo ko talaga. Ay, wan nga ron bakit? No makita ni Vic ti anak na, di lang at ay ayo aya. Ay, saan ko lang amo Isa di naman ti ayan nan aya. Ay, amok ba yan? Ay wun kaya, imbay na ulgang anti ni Jema. Agaw awes. Asa ka day? Ha? Awan mo't nasasaw ni Dima kanya kadi nagkita kami. Magano nalipatan na Gata? Anya, mapanta. Ay, si Kalatan babae na. Ay, mapanta Tadi nakit kurain ana sakit tinakam tayo tinagbanagan ti ayan ayat dak ni Vic. Ay, saan ko nga mo?
Makitan to, nusan ko ama unaan tiyagbain. Yaman nga tanang ranaan ka dito'y sangot istorfik. Mabalin ka, kasarita? Gemma, Apay kastamot din ang banaka mo. anya kumapay ti sir-sir pitipiyag kanyak. Kalpasan ti amin. Pakawanan ako man. Awan rompe nga pagdanagam. Sana kadakas sa tao. Adi na amo ti mamakawan. Agyaman ako. Saan tayo tangal dagiti paspasamak, Vic? Lading itak, no? Gapoy ti adayok. Isot nang iduron kan ka kin nangibawin kan ka iti sa bali. Narukopak, Gemma. Aklonak. Siyak tinagpasol. San ko anaawatan tinapintas apanggap mo, iti adayom. Naging pupukudak. Okay. Saan ta nalagi pun tinapalabas? Agbalindalaan nga napasot ti agtama kan masakbayan. Baliwam ti mangrugi. Sana kasta? Binaybay ang ti bakim. Awan sa baling aking basol iti nagbanagan ti amin. No disika ti kang runaan. Namasahan ko nga day tati pang dadali ti biyag mo. Gemma, Iti na minsan, nagbaling ka pa sa ti biyag ko. Inayat ka iti awan kasping na. Ngam nagbanag nga awan. Ngam, saan ko akayat adakas mo ti pagbanagam? Agbaling ka kumana ti Vic. Gemma, Kan panunutan. Panunutan ti may sapay akang ronahan na responsibilidad mo. Lakay kan bakatan na kitinaganakan ka. Kan adda anak yu kan Jeremy. Sika ti ama. Pagraba nga makitaan ti pagsayaatan ti anak yu. Taawan amo na kadagiti paspasamak. Dahito tikid daw ko, Vic. Mapatganak ka ti? Gemma, Iti maudi agundaway. Kas pamanagnak iti pamakawan ko kan ka. Arak ko kan ka. Gemma, iti mauti agon taway. Anyan ang nagsinaw ti panagpuspusom. Nagbalinak laeng ama. Veek! Si kakadain! Dati anak ko na ya. O nanang. Alam mo Nanang. na sino kay tayan. Bakaw nandak kumakadak iti. Nagkamkamtudak kada kayo. Anya? Manipod dita. Agbalbaliw akon. Baliwak pati mangrugi. Bumangunak manan iti panakaitublak ko. Veek! Anyan? Ay, agyaman hak. Agyaman ako na kini Gemma. Iti panagsarita mi. Nalawlawagan ti panonot ko. Nakimpaglaunay. Agpaiso na ita, anak ko. Agba niya nga ron. Saan na kayo tinagkatuluyan? Gapo amin kanyak nanang. San ko anaawatan tinapintas apanggap na. Iti adayo na. Mahala-ala. Agyaman ako na iti Diyos na impangag na ti karkararag ko. Asapay ko matamalaw-lawagan matla ang ti panunot mo. Wala nang. Agyaman ak unay, iti pan nakalawlawag ti panonot ko. Ni Gemma tinaramat ti Diyos. Nang lawlawag iti nakulaapan na panonot ko. Pinaiturayak, iti sakit tinakam. Iti nagbanagan ti biyak ko. Ti pan nakailawaan ko, kini Shermy. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen pa isumarunong ngayon kami patangatang. Agyaman na pagayam. Inuray ko laang ang makastrak ni Bernadette iti kwarto na.
Sa dino tinagapan nyo? Impasyar ko iti view deck kan iti Eco Park. Taday ta tikit daw na. Impakadakbat kan ka indirabi. May daya Brian dito'y balay tayo pikat. Sapsapulan na ni Bernadette. Napatigmat lagayam ka ni Brian ti anak ta. At dapat na namnama. Anya nama. Diyak ko manukat. Para man lang ka ni Bernadette. Ipaay tayo kuman ti pagragsakan na. Tas saan tayo nga amo no niya ti agur-uray agasat na. Saan? Naulpit ka. Ni Bernadette. Nakamati dari itiri daw ti kwarto na. Nangag nalakit di dagiti impakam. Kat ni. Nagsubli ni ti kwarto na. Kat? Anya man ang tibasol ko? Saan ka kadilat ang agparbay? Gumaw-gawawa ti anak mo iti pamatig mo. Makikitam lang aro doon ti kasya kasasaan na. Naulpit latapay ti Sige! puso. Sige! Iparupam kanyak. Anay imbag pay kaya alura. Tama iparik na ti panangipatid na ni Bernadette. Nabannog ako na magsinsinupyatkin ka. Inak kasarita ni Bernadette. Mapwisit ka. Pumalawak man lang. Oray tsak na nga tinagsalita niyo kin ni Mami. Amok ngay may ni Brian. Kapaspasak lang ti text na. Namin ato ngay mawag. Awan mo ti signal iti na pananta, Daddy. Pasensya amla ko man ni mami manak ko. Dad, saan nga sakit tinakam ko iti panang ipaidam ni Mami iti pagragsakat. Ngam ko ma, tari kakayak nga at daan iti nasimbang apa nagpampanunot. Awan ko matikura iti puso na. Anak, Daddy, agluluwa kayo ngay marakop kanyak. naimbag ko na iti panagpuspusom, anak. Naimbagpaikan ka. Tanalawa ti panakaawat mo. Itay ka pala nga palpaliiwan, Brian. Ni Bernadette kaditiga po nang agmulmulang lang ka. Saan nga palubos da tita Maureen? Kan Lula Leonarda ang makasaritak ni Bernadette. Sana sinong bata ni Bernadette ti awag ko kinkwana. Nagtiksak pa'y kinkwana. Kat, gapo iti dayta. Maawanan ka matan iti namnama. No nga tapadasan pa'y nga awagan. Ad-ad dala ang amasakitanak, mami. Talaga nga ay-ayatong pailaan. No pa'y nakinobya ka iti sabali. Ni Bernadette lakta ti ay-ayatam. Pudno launay data, mami. Italaang ang makariknaak iti kastoy. Brutam ti ipit-pitik ti pusom. Saan mo asamiran dagiti lapad? Marig na ka nakapsot taklawan na yan. Nakadagdag sanan dagiti kalom dagiti matag. Namurag kita makon. Ikarigata kasungbatan ti text ni Brian. Ti cellphone ko. Ni Brian ti umamag. Hello? Hello, Bernadette. Imaya kita'y bigat kita balayo. Ngam saan tak apinalubusan da mamim kan Lola ang makita ka. Awanak dito balay tay bigat. Kadwak ni Daddy ang nagpasyat. Diyak nasungbatan dagiti awag mo, tawan signal. Isumat lagaya. Ita kumapay lang, ag-reply ka dagiti text mo, imawag ka matan. Ay ayatan ka launay. Bakawan ng nak ko ma. Ay ayatan ka matunay. Awan ti sabali at tarigagayak. No saan ati pagragsakam. Bernadette. Nakaturturog ak launa yan. Nagtagsanan ti kalabdag iti matag. Inton bigat. Baliwak to ti umay. O sige, saan abali? Ado pa'y ti guntaway nga agkita ta. Naliwayan man ni Bernadette ngayon laktirino iti kwarto na. Naranagan sa pala. Magkore ka. Kaslas saan nga umangangas. Bernadette? Anak? Sana puno rito eh. Mama! Mama! Umay kayo dito eh! Mama!
Agang angis ka ni Bernadette, mama. Ngam, nagdanaga kita. Kunak mo saan na makapuot pa eh. Napasamak manin kini Bernadette ti kastoy di Rosano. Nariingam nga awan puot na. Mama, Anya nga minti napasamak ki di Rabi. Nakasaritam ka di pailaang. uwan mama. Nasaya at mati pa nagsarsaritam eh. Jakla mo no, iningad na ti sakit tinagam na. Nangag na siguro ti saritaan mi ka ni Maureen. May papan iti iumay ni Brian. Awan ti basol ko iti day Rosano. Ni Maureen di kasta unay apuntot na. Inawagan kayam ni Brian. Hanggang saan na anasumbatan? Taawan signal in the Eco Park. Mabiit lang. Saan da ka di ang nagsarita kini Brian? Ti cellphone ni Bernadette. Diya ko nadlaw. Diyak nakita. At siguro ti kwarto na. Agawi dak pailaan. Nagkitaan ti cellphone ni Bernadette. Tapno maamuan ta no nagsarita da kini Brian. Hawan gayam. Tasawang. Saan na naturog iti balay di Rabi? Pimanaw siguro. Hindi simbre ka kiti kwarto ni Bernadette. Ti awanan ba awan ti kaskan na ngay na. Awagak man. Dahil pagkaamok tinapasamak iti anak mi. May amlatan. Uray saan pa yan nga awit. Napataglat ta ka ni Bernadette ni Maureen. Siya akong ti makaamoy ti asawak. Bagbit mo ti panagsarita yo kini Rosano. Anyat nagsaritaan nyo? Intarada ka no iti ospital ni Bernadette. Di mo ka no ni Rosano kat natayan ti anak mi. Anya? Ngam apay at di ka man lamadalagan. Umangangas ka no. Awan latpuot na. Katanya pa'y lang tururayam. Umaykan, agkuyog ta ama pa di ospital. Mami ti pampanonotek. Ang mga napabasulan na kit di napasama ka ni Bernadette. Nangagsa nga ni Bernadette tinagsaritaan mi kini Rosano. May panggap iti ay ni Brian iti bigat. Umay kagit din. Kaya't ko amamuan noan niya ti kasasaad ti apok. Nangagkutan dartilugan ni Brian tatang. Saan ka di ang nagpakada ni Brian no sa dino ti papanan na? Awan matimtimag na ngayon madayo. Kaslaan na unag, ti pampanunutin na. Amam nakigtuta kita eh. Kasta unay pagkas tilugan na pimanaw. Diyak na damang no inawagan na matlaang ni Bernadette iti Rabi eh. O saan kanumot asinong bata ni Bernadette, di awagan na. Kinunak apadhasan na lapta nga awagan. Kitno kastaunay ka no, apanang pabain ni Maureen Kimkwana. Ngay naimbag ata saan na at tinutupan. Cellphone mat ni Brian Jagriring. Nabati na? Rosano, nabati ni Brian ti cellphone na. Saan pa yan napayagapin manaw? Kasubsubli ni mama dito ospital. Kat nakita mi iti cellphone ni Bernadette. Hani Brian tinakudya kinasarita na iti Rabi. No kasta, inawagan matlaang ni Brian. Anya man ang tinapasamak ka ni Bernadette. Awan buot na ngayon taray mi dito ospital. Kunak noon yan ti papasamak kinkwana. Delikadon santi ka sa saad ni Bernadette. Masapol nga ipakita tayo itinalaing nga doktor. Saan pa yan nakapuot? Mabit lang Laura ha? Ay ayaban nak ni mama. Sige. Sige, Rosano. Madanagan na kiti kastoy ka sa saad ni Bernadette. Amo ka dakkel da ito'y ariribok. Masapol ang mapanak iti ospital. Ni Brian, masapol ang maamuan na tinapasamak ni Bernadette. Ay amanak na nakariing ka anak. Madanagan kami unay ka ni Lola mi tinapasama. Nakaturturog at naunay ni Rabi, Daddy. Mano nga oras tinapalabas sa nakapuot ka, Bernadette. Nakita mi iti cellphone mo, ani Brian tinaudi a kinasaritan. Saan niyo po mapapasulan ni Brian, Lola?
Naragsak ti pa nagsarita mi kini Brian. Makaturog ak maming launa yun itirapi. Ni Laura. Kadwa na ni Brian. Lola, mga asiyong palupusan niyo ita. Oh, imbatan na, Cruzano. Pagtitinulungan na kon, uray na kayo, Dad. Maureen, kababain nga giskandalo ka, i ospital. Basog na Rosano ken Mami. Apay pinalubusan na Dalora ken Brian na simbrag iti kwarto ni Bernadette. Bastos ka talaga, Maureen. Awanan ti panagraam mo kanyak. Awan ka ditirik nam nga ina, ha? Ma, agkalma kayo, ma. Saan niyo tutupan ni Maureen? Katanya ti kayat mo, Rosano. Bye-bye aklatan ni Maureen. Rosano, siya kundi mangyawi dito asawam tada kami tagsarita. Mabit lang, Daddy. Agsasarita tayo pa eh. Saan ko mga manugot ni Mama ng nagpakpakaasi ni Bernadette? Napatag ni Bernadette. Katsi ka nga ina. Anya tirik nam, ha? Awan na saya na pagtungpalan da ito'y. No paturayan tayo di purot ti ulo abalayan. Iawid kulangan ni Maureen. No saan nga inihawid ni Rosano ni Maureen? Dakkel ko mga iskandalo tinapasamak. Kat ni Brian, apay saan mo kinakuyog asimbang pait. Ada iti ospital tatang. Iso tinabatian ang bantay ka ni Bernadette. Kat naimbag man tayong palubos da. Awan na balinanda. Gapo itiriribo ka na pasamak. No saan da nga umanugot iti injaya matulong. Kasanod, Nunas kan akasaritak ni Maureen. Aramidag. yung kastauna, iagura na ka. Sangwaklat tatatang. Maasya na kada Brian kan Bernadette. Agparbeng ka. Adon tinadal mo nga alikaman dito'y balay. Pundar pa'y da ni mamim da kita anti kong alikaman na. Saan ko maklon da ito eh? Amok na apay pinabay na nak ni Bakit Leonardo. Gapo ito da dyan, Laura. Kay kayat nan, gapo tabak nangan da dyan. Saan mo nga mo di bagbagam? Uri da kayo. Awanan ti serbik ka da kayo. Diyaka mo! No kasano pa kasarita ka? Saan nagkakaitadenggan? Awan na ka din ti patag ni Bernadette king kang anak mo? Sana na ni Rosano ti kayat nga agawin ni Laura kanyak, Dad. Uray ti anak ko. Atap mo lang data! Naradaleng tautik mo, gabot kainom mo! Imbagkit di, tadi ka nagsakit! Brian, agyaman naglaunay. Sana ka talaga napatag ni Mami. Saan ka nagsangit, Bernadette? Makapadakas yung ka ti agladingit. At nagitawakan ka. Maudi aking tao. Saan kumakasta ti ko na, Bernadette? Pakawanan na. Karik, saan kanton apasakitan pa'y? Sana ko mapampanawan. Kasta makaturturog ako manan. Katamang ano talaga adya kung makaring pa'y. Saan? Agbiyak ka pa'y? Ituloy tate ayan ayat ta. Patpatam ko matid ako ulap ko. Saan ka nga umipibat ha? Orang ito nakaturog ako. Tsak na't umipat kan ka. Uray sa anak to na umang-ahas. Saan ako mapagdanagan, Bernadette? Apay nga awan pa'y ni Daddy. Awagak ni Mami.
Anya ti kadam, Lora. Amok nga da dito ni Maureen. Kaya't ko kumakasarita. Lunas kan nga agpakpakaasiak. Sino nakasarsaritam, Dad? Napatag kanyak ni Bernadette, Maureen. Iso kayat ko ti tumulong iti pan nakapaagas na. Si Kagayang, nagturad ka na rumaot. Kanibusan ang itan. Saan? Lora, pumanaw ka na. Sana ka pumanaw. Aging ga iti jak makasarita ni Maureen. Patayin ka! Sige, Maureen. Paltugan na kon. Anya ti klasim nga ina. Idi jayak ti tulong ko tapno masalbar pa iti anak mo. Magagawang ti asawa ka na anak ko. Isa patayin ka na. Maureen! Saan? Saan? Diyos ko. Hindi mo agawang ti paltugan. Ipatam! Abang ano na kayo pati magpaltugan. Agmo yung kan! Nung mapatay mo ni Lora, malungsot ka ti pagbalunan. Baka mo dito ti papasama kanyat ka. Awanan ti sirserbi ti biyag ko. Wah! Makulkul na apan lang ti panunot mo, Maureen. Awan ti panggap ko amang dadaal iti pamilya. May siya ka pa'y Lora. Anya ti mayam. Pumanaw kan. Panaw! Sige. Ngamsaan nga agbaliw ti panggap ko. Wah! Nakasaganak at tumulong. Tapno mapaagasan ni Bernadette. Napanakal ka na yan. Iti itatalikod ko, Maureen. No kaya't nakapaltugan. At dadaytakan ka. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka iti sumaruno pa nga episode, iso nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Brian, aging gaita, bambantayan pa'y lang ni Bernadette. Kas makita yung lola. Nairot ti panagpanatpat dagiti dakulap mi. Oray saan aton nga umang angas. Saan to nga umipat ni Brian kanyak. Saan ka ngagsawit ka, Bernadette? Agbiag ka. Tumulong ni Mami. Tapno mapaagasan na ka. Mrs. Salva, naimbag tanadanan kayo dito yung ospital. Mabalin ka di ang makasarita kayo. Napatagtibagak. Makamu ka pa'y lang kin ni Bernadette, Brian. Ayaban na, no dadakas amadlaw mo kin ni Bernadette. Kasaritak tumatlaan ni Bernadette. Brian, Kasta ti kayat ko, Bernadette. Umisam ka. nakaisip mag. Sana nakapagtukyad ni lola kin ni Mami. Naragragsak at umapay. Nukas tamat ni Mami. Kasanoon no napaltugan na ka ni Maureen. Sanapan ka pala ang iti ospital. Napan ko kinasarita ni Mrs. Salva datang. Ar-aramidik amin akabailag tapno makatulong ak iti pan nakapagas ni Bernadette. Nagistayan na kan napatay ni Maureen. Amok ti saksak bayak datang. Ado ti kwartak. Uy, baknang kan. Ang Kat aramatak day ta kinabaknang tapno makatulong ak. Iso amasapol asalimat matak ti biyag ko. Amok apakaibabaan tayo ti Jaya ni Laura, Mama. Kaslasaan tayo kabaala na paagasan ni Bernadette. Ngam ti panangawat tayo iti tulong ni Laura. Kay papanan na, nga umanugot tayon ang makikapyakin ko na. Ket namnamaam nga aramidak daytaro sa ano? Ulitek, Mama. Para ka ni Bernadette daytoy. Ngam saan nga umanugot ni Maureen? Naturad kit ti day kay Alora. Tanda ni Gaya man napatay ni Maureen. Saan na pampanunutan ti panagpigad na, gapo iti ayat na at tumulong. Dayta ti gumurguraan ni Maureen. Ag-agawan ni Laura ti anak yo. Sana pudnuray ta, Mama. Saan tayo ko mga oray na magsak ti angas ti anak ko? Marig na ka kumapkapsot takmanan. Laplap-tak di panagsuyaap ko. Tamatin no may ridabak. Kabutang ko at yakon makariing pa'y. Tari gagayak pa'y tiagbiyak. Takal
pasanang nagsignublan kami kini Brian. Dari gagayak ti panagpaot pa ti biyag ko. Tapno mananam ko ti nas ti biyag. Wan, saan lang at ipamatag ni Brian ti kasapulag. No di kat uray ti pamatag ni Mami. Kas ina. Anya ti kunayo, daddy. Mabutong matlagayam day jay, alora amatay. Wan, ado ti kwarta na. Kabailan na oras nga batalyon na soldado ti manggwardya kan kwa na. Agbarbengga kuman, Maurin. Ano ko nakapatayak? Patayak! Maurin! Kagurgura kayo matan! Maureen, saan ko matipungtot mo ti pagturayam? Agpagad ti anak ta. Inrekomenda ti doktor ang may pakita iti espesyalista iti Manila. Kat, tumulong na di alora? Adda am ni Mr. Fortes sa analaing nga espesyalista iti Manila. Nagadal kano iti Amerika. Kat maagdaan tayo iti utang na imbaga nakam iti di babae. Tapno niya. Maagaw na kayon ton ka ni Bernadette kanyak. Saan ko maaday ti panunutam? Di mo kadi kayat nga agbyagpay ni Bernadette? Sana kon nga ramraman. Gitakan. Dungag ka kanyak. Kasapulan na kati anak ta. Kabayatan adipay na yakar iti Manila. Sarong karam kumay ti ospital. Imanugot ni Mrs. Salva iti itutulong ko. Kalpasan nga imbaga ti doktor amang tamtaming ka ni Bernadette. Ama sapol amataming tinalaing nga espesyalista. Sapay ko ma. Tamasilpuan pa iti biyag ni Bernadette. Ay nga masino ti mangkuyog kenkwana. Kuyugan da Brian ken Mrs. Salva tatang. Sumurot akto. Ada napatag nga si Kaswag. Nalpas kamin ang nagsarita ken ni Mrs. Fortesa. Timulong pa'y gaya man ni Mr. Fortesa. Iso ti makamo iti espesyalista, doktor. Amo ka din ni Brian akadwana ni Mrs. Salva amang kuyog kin ni Bernadette. Ay, agkinaawatan da nga ta. Kabailan ni Brian ti agpakumbaba, gapo ka ni Bernadette. Sumurot akto matlaang. Tapno saan a panunutan ni Maureen analimad nga agsinsin na arak kami ka ni Rosano. Nasaysayaat, nga agpaiso no kasta. Nairugi kon ti panakikapya ka ni Mrs. Salva tatang. Itultuloy kon. Agyaman na kitikat tayo, Mami. Inton bigat ka na namaya karakit sa Manila. Sabay ko, Ma. Tasan pa yata ito ti maudi apan nakakita kada kayo. Anya ti mariklik na Bernadette. Nakapsutak lao na yan. Nang kayat ko pa'y agbiyak, Mami. Naragsaka. Taado kayo ang magipatpatag kanyak. Oray da di alora. Napatag ka kan kwa na. Mami, hindi ako makanunod niya kagawan na kata kayo. Ta kayo lata ti Mami. Tanagtao ta kata kaya. Bueno, amang ano mabanog ko na yung aksaw. Sige, agin nanakan. Kas pangaritan lang. Kaya't ko nga kapya kayo kinitita Laura. O kas bilang taon ti kasat ko, Mami. Nadarimos-musag dayta sa ritaan nyo kini Bernadette. Nangrik na, kat saan ka kadi makonsensya? Sardengan daktat. Da kayo timang konsensya kanyak. Saan nga ta panawanan na pasimbagam tiriknam, lipate mo tinapalabas. Urayan niya tan aramidam, kan urayan niya pa iti mapasamak, asawam latan ni Rosana. Agulima kayo kuman. Isardeng mo kumanda ginom, panunutam ti kasasad ti anak mo. Mayakar to ni Jem Manila intong bigat. Dahil tati may sa pagsidawak, apay ngay manukot na. Apay, talaga ka din nga awanan ti kwarta da Rosano. Dalyonarda, kan mas dawak mo ti asawam. Kaslawan utik na, kaslawan amuna, limalakyan. Awan ko ti babaindan na. San mo nanigawid dito tulong ni Laura? Agpanakalao na hindi dya babae. Musarin nan ti kwarta na.
Sigurado. Balas. Kat katawaan nam Darusano ken Leonarda. Amok, akinasarita na kan ni Mamin. May panggap iti panagkadwayo kini Mrs. Salva. Amang kuyog kini Bernaday. Iti panakapahagas na ijay Manila. Kitaan ko ma, anasaya at ti pagluglugaram. Agyaman ak iti panang patigmaan nyo kanyak lolo. Ikarik, agsingsing putak, nautob ko abidot dagiti nararamid ko. Kuna ni Mamim, sumurot tumatlaan. Kasano kayon? Agmay may sakay ton. Brian na po, naruama kun ngagmay maysa. Ayabak to ni Eman. Ken andapay ni Abat, amang bambantay iti rest house. Narwamak mat dito yan lolo. Maikawak to. Maribale, agkita tantupay, Brian na po. Nalpas kami na nagsarita ka ni Mrs. Fortesa, Mrs. Salva. Inton makadanon kayo ka ni Brian. Nakasaganan ti pagyanan niyo ang kondominium. Ako ko matlaang ti Fortesa Holdings. Ang hotel aklaan. Ni Bernadette laang ti tulungam, Lord. Yak kayat ti makautang iti naimbag anakam ken ka. Pasit kayo pa'y laang ti Fortesa Holdings, Mrs. Salva. Kayat mo kading agsupiat ta. Mrs. Salva, uray pamarang laang iti imatang ni Bernadette. Da kayo laang ti kayat ko akasaritan, kabayatan ti panakaagas ni Bernadette. Gaputan nakaro ti gura kanyak ni Maureen, kat kayat nakpay apatayan. Nakalamlam ni isdag iti imam apat patak Bernadette. Si kansamat teg nervyos. Kes makita, nakasarsaran ta. Umis-isim at makisarsarita kan ka. Nadlaw ko natangtangkan itan tinakam mo. Saan akas idi? Ano mabalin? Kayat man timatay. Gapotado kayo amang ipatpatag kanyak. Amin kayo. Kaya't yung agpiagak pa'y itinapaot. Nagbasulakin ka. Kaya't ko alitopan, ti panang sugat ko iti puso. Ay ayatan ka unay. Ay ayatan ka matunay para ayan. Kamsan lang asikat igapuna. Nuapay at arigagayak pa'y ti agpiag. Bernadette. Kaya't ko may matangan ti panagkapyada mami. Kanti talona. Kung kayam, ni Lola. Kasarsarita na ti doktor. Amang tamtamingkin ka. Tsaka muna niya tagur-uray agasat ko. Isang aking kamapan nakakasarita. Sakta sayangan ti kong taway. Ang tartari gagayak. Asapay la ko Tagpaot kumapay ti biyag ko. Si maruno kayo gaya madagos, mami. Manipod itay sinublatan nak ni Lola Leonarda. Ginsarita na ni Bernadette. Saan pa ari mo? Saan ka di akayat ni Mrs. Salva ang mga gamti panagsarita na ka ni Bernadette? Jaklaan mo, mami. Kat, kumusta mati panakilangan na kan ka? Nasaya at mat, mami. Nabayag ang nagsarsarita da ni doktor. Ngumjakam mo, noan niya tinagsaritaan da. Mala, dumanong taniti unag Brian. Kasaritak ni Mrs. Salva, agdamagak kan kwa na. Rimuaran ni Lola Leonarda. Amang ano dagatangan na. Ni Dr. Gonzaga. Di espesyalista. Hapay nga tangaw awagan nak. Kunak na madanon ko ni Maureen diti balayaw, Daddy.
Jak mawatan ti anak ko. Amangan wadamanan ka dagiti barkal na. Kastalatan, sipod pa'y. Napanangatan ni Luray di Manila. Naitatisan ko nga mo. Sa anak ang makibibiyang. Titulag, isodalang kan mamatiyag sarita. May papaniti pa ng taming ti espesyalista ka ni Bernadette. Mas daawak mo ka. Ng mawagak ni Maureen. Siya kung dadi. Awawaga kita eh. Ngam saan nakasungsungbatan. Palasik man rin nga awagan. Ay, buhaya. Oh. Lita, agriringan ti cellphone na. Hello, Rosano. Di na karinggaan nga awagan? Agtalinag ka kung maijibalay. At dakit yung balay ni Daddy. Ngam awan kamot nito. May bayanak lang, Rosano. Agpagad ni Bernadette. Uray tamingan ti espesyalista. Saan tayo nga amo? Nuan niya ti agur uray ken kwa na. Ay, may kawak iti kaawan dagiti agina. Nakadanon lakit din ni Luray di Manila. Sapay ko ma, ta makapagtunos da kini Leonardo. Ngam ti kang ronaan, adda ko mapagnaan ti panangtaming ti espesyalista kini Bernadette. Ken nukas pagarigan ta maimbaga ni Bernadette. Ay, anyang nga ta, ti sumaruno ama pasama. Tay payasaan ang makaib na ni Brian. Nabayagan itay simublat ni Mrs. Salva nagkararag iti chapel. Matagtakan nga ta iti iruruar ti doktor. Saan ka di pa yaribwan ni Dr. Gonzaga? Saan pa Mrs. Salva? Ay, Brian, papanam. Ni Dr. Gonzaga. Ringwaran, apag iso ang nagsabat na kini Brian. Umasidag tayo kadakwada. Ni Brian, nakadumog. Yak magustuhan titignan ni Dr. Gonzaga. Kasla agpangadwa no iso ti umasidag kadatawin no orayan na ta. Nakalaglagan ti panagkirik nakikipagig. Kaslawan matan ti sakit ko. Naimbaga na ka din ti sakit ko. At Diyos ko, pagyaman naklaunay kada kayo. Naimbag kayo unay. Mabiglang. Ayan ni Brian. Dati Laura ni Lola. Sa dino ti ayan ko. Nagaton anat umaduma asabong. Ngagpapada po raw ti Maris na. Kasla makaw-kaw at kulaan dagiti ulap. Anya di chay? Ima. Itang gaya na ti Ima na. Ti Ima ka di ti Diyos na ita. Nadayak ka din. Saan? Bernadette! Ada na nga ko nagsawa. Awan mo ti makita ka tao. Dayda na ang ima kasla nagkapo iti ulap. Bernadette! Kasla mulasing ko dayda at imak. Ni Brian. Sa dino ti ayan na. Apay at siyak makita. Brian! Sika ka di dayta! Won! Jack! Ay-ayatan ka! Ay-ayatan ka man! Ngam sa dino ti ayan mo! Apay adi ka makita! Saan ka nga sa akin? Jack madalatag iti luwag. Ngam... Awan ti makita. Tulungan nak Brian! Jack makakita! Kasla siya nga ti makangkangag iti panagsok. Marigata na ka. Umangas! Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo.
Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sa marunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarunungayin kami patangatang. Saan ka pa nakapuot ni Bernadette, Brian? Pinalubusan na tayo ni Dr. Gonzaga ang makastrak iti kwarto na. Mami, adda ni Lola Leonarda iti likodan ta. Nakastrak kayon dito'y kwarto ni Bernadette. Itay nasabat ko ni Doktora. Kumusta ti apo ko? Kas makita yung Mrs. Salva. Awan pa'y puot ni Bernadette. Nakakaasi ti apo ko. Nakaluslusiyaw ti langan. Kaslawat na bati adarang ti bagina. Mabait lang, Mami. Lola Leonarda. Itaan nyo ni Bernadette. Kaslasaan nga umang angas. Ang kinuna itay ni Dr. Gonzaga. Awan lati puot ni Bernadette. Bernadette. Incorrect idikin ka. Idi at datayo pelang iji Ilocos. Jak ibatan dagiti dakulap mo. Kat ita. Rik na amanan ti bara dagiti dakulap ko. Oray kasasaom. Saan na kansa namang mga... Agtip-tip bayo ak. Awan man lang ti umawag ka ta Brian kan mama. Daknam naman ani Laura ti umawag kanyak. Siyak man lang ti umawag. Umawag ka ni mama. Ad-addan ti panagtibayo ka. Hello, mama. Rosano! Apay nagsangsangit kayo. Wanit ni Bernadette! Saan? Saan? Saanin nga gag-agas ni Bernadette? Sana po doon ta. Sana matay ti anak ko. Awan, ti makita mga arak, iti pagidul-dulina. Insarden kong ti agatang iti arak, ta si kamot lat makaibos. Pumanawak man lang aron. Madamdaman, agsalita tapay. Kanya ti madamag iti anak mo. Ni Rosano mo mo awag. Ang mga no inawagan ni Mami. Hello, Rosano. Takas sa damag mo rin. Kawawag ni mama. Saan karon nga gang angas ni Bernadette? Anya, kunak mano na lang ti espesyalista nga amo da di Alora. Basol da di babae. Mapatay ko laki de. Kat si kamot Rosano, awan sir-sirbin. Kunak mano napatagkan ka ni Bernadette. Apay abinay adagiday, pay tinang kuyog kan kwa na di ospital. Imbis asika kumati aday jay. Impariknam kumati panagayat nguno panangipatag mo ka ni Bernadette. Apay abinay bayam, Rosano! Bernadette, isot na di akon ko nang itihatya umibat ka dagiti dakulak. Aging gay ti mapumuti ka nag-angas mo. Gaputag paraparik na rin ka. Asan ka nga agbayagpay? Anya day tuyan anak pasamag kan ka, Bernadette. Patpat kan ka unaya po. Brian, Mrs. Salva. Kaslaon anyaman na kan kati amin. Nasaan mo akapkapin ano ni Bernadette? Saan kayo nga tamamati, Mrs. Salva? Kasla anak ti pangibilbilangak ka ni Bernadette. Basol mo da ito'y. Kunak man no na lain nga espesyalista dito at Dr. Gonzaga. At pagpatinggaan ti kabailan ti Doktor, Mrs. Salva. Saan tayo kumaamaan itinamnaman? Ang talag tayo kani Apo Diyos. Rimaran ni Dr. Gonzaga. Diyos ko, da kayo lakuman ti makamo kini Bernadette. Makaluwa kiti pungtot ko, Rosana. Gapoy timpadamag mo ada kasintigasat ni Bernadette.
Gapo nga tayo ti danag ni mama. Isuan na taranta. Napasubli ka numat lang na iti doktor ti panagangas ni Bernadette. Or-orayon dalangan na makapuot. Iti lasod ti 20 katupan nga oras. Katno saan na makapuot iti unag ti 20 katupat nga oras. Kasano? Kaya't mo kanya matay ni Bernadette. Magpatay ko ni Laura! No kaya't mo ngagpaot pa iti biyag ti anak ta. Ana kita ti panunutan. Agkararag tayo kit di si papasnak. Ako, Rosano. Daka sa katao. Denggan nga tati na marso at ikararag ko. Nabilag ti kararag. Iso nga aramidam timbagak. Lola, magluluwa kayo. Hindi na talaw mi at ikaw mag-ahas, Bernadette. Kunak na mapukaw na ka. At yan nagawitan din mo. Agyaman kami na nakapuot kan, Bernadette. Sila unay ti Diyos kada tayo. Ang mga numaban ng kaunay ng agsawa po. Aginanaka pa. Nagalaglagan ti pa nagrig na kiti pagik Lola. Nagpigpig sa akon. Kaslawanan ti sakit ko. Kalpasan na nakasaritak ni Dr. Gonzaga. Impatalgad na anakalasat ni Bernadette iti peligro. Umunaakton nga gawid. Agyaman naglaunay tita Laura. Naipakamuyo ka din kadadadi kan mami ti kasasad ko. Saan pa ya po? Lola, saan yung pahiyawawag? Kahit ko ani tita Laura amis mo tumapan mangibagakin ni mami anakalasat ako. Nak no mabayag ka pa dyan Manila, Laura. Diyak na uray ni Rosano ngayon may nagipadamag, may papaniti ka sa saan ni Bernadette. Kaputa kaya't naliklikan ti riribok, tatang. Kanadada pa ya diyak namnamaan ni Ator ni Flores. Tatang, Nay, apay, at ka di pa'y problema. ada kinid daw ni Bernadette kanyak, tatang. Siyak kano ti mangidanon ka ni Maureen ti kasasaad ni Bernadette. Anya? Kat ni Mrs. Salva ti mangawag kano ka ni Atty. Flores. Tapno alukuyan na ni Maureen ang makisarita iti nasaya at kanyak. Anyan ang nagtanok ti panagpuspuso ni Bernadette. Kaya't na ngagkakapya kayo. Ang nakasagana ka kade. Nabayagan na sigsigan mi ti awag mo abalayan. Di mo kanuwat inawagan ni Rosano. Saan nyo kanipay anadamag ti isasangpet ni Laura? Anya? Simbang peten? Akat ti apo ko. Adakit daw ni Bernadette. Ni Laura ti mangipakaammo kini Maureen ti kasasaan ni Bernadette. Kat sika ti mga lukoy kini Maureen. Nga umanugot nga makisarita kini Laura. Nga awan ti dakas ang mapasabag. Mabidlang ta kasarita. Baliwak ti umawag, ginton madamdama. Narigat apang ngadang tikid daw ni Bernadette. Gaputa mapalinag paggat ti biyag ko. Ngam, si tatalgad tinakam ko anak ipagkita ka ka. Kay pasala nakalasatan ni Bernadette. Nagasat ka? Tanay palmat lang ni Bernadette. Tanong na tayo ti anak ko. Patayan ka man. Maragsakan at amakanggag itidaytakan ka, Maureen. May saka nga ina. Napatagmat lagayam ti anak mo. Tanya nga minti pa nagkitkitam kanyak, Laura. Bueno, talaga ka di akayat mga agkawan ni Bernadette kanyak. Santa ko man nagsupiat pa eh. Nalpasan ti pagrabangak ka ni Bernadette. Nagbaligi ni Dr. Gonzaga anang nga agas kan ko ana. Nalpas kay gaya man na nagsarita ka ni Laura. Ngam, okay nga gluluwa ka. Nakonsensya ka na itimbag mga ka ni Laura Rosano. Tipod no. Manipod na itaw ni Bernadette. Impaidam ko kanukuan at ipamatan ti may sanga ina. Iti pa nakakita ka nagluwa ka. Amok. Nasagid ang tipuso. Ket maragsa ka na. Talagang maliw ka. Nagpalinga ka man naging bubukod, Rosano. Kapo iti panagbutin ko.
Ngam natakwatak. Awan mat kaya man timangagaw kan ka. Iti nagasawa ta. Inayat ka. Nasaktak tirik namin di. Ngam tipod no. Inayat ka mat. Pagkasangit akit irak sa ko, Daddy. Nung mabalin ko malaangan, rumara kong dito ospital, kat makapagdadan na tayo manan. Amang ano saan mo pa yung kabaalan, anak? Agpapiksa ka ba eh? May iliwak na unayin kini, Mami. Kaya't ko nga arak upan ni tinairot. Mananon to lang taday ta. Umay kaminto ka ni mami, tayawid na ka. Nagkaksakan no kasta. Daddy. Sakbay nga giwas kami ka ni Maureen. Tapno ko yogan mi ni mama amang yawid ka ni Bernadette. Inalukoy ko, tapno makasarita ta ka. Ano ti rumbay nga pagyamanan mi kan ka? Laura, pagbababayak na kiti amin yan aramid ko. Panawanan. Tapno po nasan. Amaming pinsan ti Gura iti pusok. Agyaman aklaunay kan ka, Maureen. Inarakop nak. Agyaman kami unay kan ka, Laura. Agluwasak mati dyan Manila. Tapno makipagkita ka ni Mr. Fortesa. Kinid daw ni Brian nga agbakasyon kami dyan Manila. Kat planok nga iawat iti sabali ti kina CEO ti Fortesa Holdings. Na Leonardo ka na ni Flores. Ti umay dito iturog. Anya nga tatirantada. Alipio! Inaim ba gabigat mo? Ha? Alipio, nagtulag kami kiniabalayan na umay nakakasarita. Kapwede pa nagkapyan na Laura kin Maureen. Ket, agpakawanak ka nakiti kinagubsan ko kada kayo. Oray may isang abogado Alipio agpakawanak ka. Tapon no matalaglablabesak. At kwa, saan tayo kuman alaglagi po inday ta, Mrs. Salva? Attorney Flores. Agyaman kami kini Bernadette. Isuti nakapagbalbaliw ka na kami. Kinbigbigan mi nga utang mi anayin baganap kem kini Laura. Ti pan nakaispal ti apo ko. Nagimbag ti pa ng puspuso ni Laura Rosano. Isugayam ti nang ilunghalong kinangalukoy. Iti pan nakaisublim a presidente kan CEO ti Fortesa Holdings. So, nakaragrag sakak. Awanin problema tayo, Maureen. Ni Bernadette sama ti ada problema na. Pasaray taman aw iti tawa. Di na siguro maura yapasyaran ni Brian. Nakadanot siguro na di Amerika. No kaano lang nga nakita kami kini Laura. Malaksit, no may masa ni Brian ang nagsubli di Amerika. Bernadette. Brian? Rosana, sumrekta na ti kwarto ta. Tap na makapagsarita na yung bagdag di ganyan ayak. Kunak no da ka ni di Amerika. Di man lang nagpakada kung kunak lakit din. At da plano may kini mami ng agbakasyon di Amerika. Kaya't ko akakuyog da ka. Gaputajak ka baalan, ti mayadayukin ka. Agsublikan tumat lang. Nakaluklukak ididimtungak dito eh. Kaya't ko akadwa kang agsubli di Amerika. Tasi ka tinakapagbalbaliw kanyak, Bernadette. Ay, ayatan ka. Ay, ayatan ka mat, Brian. Nawayatan nga agin na yat. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken addaan napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tay sumarunong ngayon kami patangatang agyaman na pagayam.